ဓမ္မံ၍စိတ်နှင့်အာယုံခေါင်းစဉ်နှင့်ဆွေးနွေးဟောပြောထားပါလေ2012ခုဧပြီ6ရက်တော့နော်တတိယမြောက်နေ့အဲ့တော့ပထမနေ့ကတော့သစ္စာ၄ပါးမြတ်တရားဆိုပြီးတော့တရားအထုတ်တာသစ္စာ၄ပါးသိဖို့ဆိုပြီးတော့ပြောပြပါတယ်မနေ့ကတော့ဒီဥပါဒံကြောင့်ကာယကံဝေစကံမနောကံနေဖြစ်နေတယ်အဲကြောင့်မို့ဥပါဒံလေးကိုသတိလေးထားပြပါအဲ့ဒါကမနေ့ကအဓိကပြောချင်တာလေဒီအတ္တအနတ္တလေးပေါ့နော်ဒီအတ္တအနတ္တမနေ့ကအဓိကနှစ်ချက်ပေါ့ဥပါဒံကြောင့်ကာယကံဝေစကံမနောကံနေဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီထဲမှာဝိပဿနာဆိုတော့သူကမနောကံအလုပ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီမနောကံမြောက်မမြောက်လေးကိုလေကိုယ်ကိုယ်လေးသတိလေးထားကြည့်ပါကျွန်တော်ကအခုလမ်းလာတယ်လေမြင်တိုင်းမနောကံမမြောက်ဘူးဆိုတာသတိပဋ္ဌာန်သိမရှိဘူးကိုယ်အထဲမှာငါမနောမြင်တိုင်းမနောကံလေးဖြစ်ရလားလို့နောက်ကစောင့်ကြည့်တတ်တဲ့အသည့်လေးတစ်ခုအာနေတယ်သူအမှတ်မထင်ပဲဒီလိုပဲလာလိုက်တာပဲကိုယ်စိတ်ထဲမှာမနောကံမြောက်မပြောက်ဆိုတဲ့သူသတိပဋ္ဌာန်လေးပေါ့နော်ကျွန်တော်ကအဲ့ဒီအဲ့ဒီဟာလေးမဖြစ်သေးဘူးကျွန်တော်ထဲမှာအဲ့ဒီဉာဏ်လေးမနေသေးဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒီလေးကိုမြင်အောင်ကြည့်ပါအခုပဲကျွန်တော်တို့ထမင်းစားလာကြတယ်စားလာရင်ဟင်းဝဲတွေရှိကိုယ်မျက်စိရဲ့ရှိအောင်ပါရှိရတယ်ကိုယ်မနှောကံဖြစ်မဖြစ်ဆိုတာလေးကိုသတိထားဖို့လေးတွေအဲ့လိုသတိလေးနောက်ကနေအမြင်လိုက်နေဖို့လေးတွေဒါအခုစိုင်းနဲ့တောင်းရင်းနဲ့လည်းအဲ့ရလေးတွေပြောပြပါအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကအမှုမဲ့မှတ်မဲ့နေတာများတယ်မောဟတွေပါနောက်ကဒီသတိလေးနဲ့နေတတ်တဲ့အလေးချင်းအားနည်းနေတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါလေးကိုနည်းနည်းယူဆိုင်ပေးပါကျွန်တော်တို့ကဒါကသတိပဋ္ဌာန်ပိုင်းသတိပဋ္ဌာန်ပိုင်းမှာဥပဒံနဲ့မနောကံနဲ့ကိုနည်းနည်းယူဆိုင်ပါယူဆိုင်လိုက်လို့ရှိရင်သတိလေးကနောက်ကစောင့်ကြည့်နောက်တစ်ခုကလည်းဒီကျွန်တော်တို့တရားပြောကြတဲ့အခါနံပါတ်၁ကကျွန်တော်တို့ကအစပိုင်းဖြစ်တဲ့တည်းသတိပဋ္ဌာန်ကိုတအားနည်းနေရတော့တွေ့ရတယ်အဲဒီတော့သတိပဋ္ဌာန်နည်းနေရလဲနောက်ကသူကစောင့်ကြည့်တဲ့ဉာဏ်လေးကလိုက်နေကြမဟုတ်ဘူးသူကမောဟတွေကြာကြာများဖြစ်အဲ့ဒါကိုသူသတိမထားသေးဘူးပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကလေဒီကိုကနှစ်သက်သွားတဲ့ဟာလေးကိုမနှောကံအရေးကြီးတယ်သူကစားနေပြီနဲ့လေကိုကအဲ့ရလေးပေါ်မှာနှစ်သက်လားမနှစ်သက်လားမနှောကံမြောက်မမြောက်ကွာလို့သူကမကြည့်ဘူးဖြစ်နေသူကစားတယ်လို့ပဲအမှုမဲ့မှမဲ့ပဲစားနေတာနောက်ကဒီသတိအားနည်းနေတာကျွန်တော်တော့တွေ့ရတယ်တကယ်လက်တွေ့ဟိုအများဖြင့်ဟိုပေါ့နော်လုပ်ငန်းသဘောအရတော့စာရသီအိုရီရပေါ့နော်ဟိုကျွန်တော်တို့ကဒီ principle ပေါ့နော်မေးခွန်းနေမေးပါကြိုက်ပါတယ်ဒါလေးအများကြီးကျွန်တော်လည်းဖြည့်ချင်ပါတယ်အဲ့မင်းကဒီလက်တွေ့လုပ်ငန်းကြလေဟိုတကယ်လက်တွေ့မှာဒီသတိပဋ္ဌာန်လေးအမြဲအားနည်းနေတာသွားတွေ့ပါတယ်အဲ့တော့ဒါလေးကိုကျွန်တော်တို့ view design နဲ့မနှောကံလေးပေါ့နော်စောင့်ကြည့်ပါနောက်တစ်ခုမနေ့တုန်းကတော့ပြောခဲ့တယ်အတ္တအနတ္တအတ္တအနတ္တလည်းအလွန်အရေးကြီးပါကျွန်တော်တို့ကအနတ္တဆိုတာဘာလဲဆိုရင်အကြောင်းတရားကအကျိုးတရားပေါ်မှာအစိုးမရအကြောင်းတရားကကျေးဇူးပြုရုံပဲအကျိုးတရားတွေကသူ့သဘောသူဆောင်ပြီးတော့အသေးဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒါကိုလည်းလက်တွေ့ကြည့်ပါကျွန်တော်ပြောတယ်ခုကျွန်တော်တို့ထမင်းစားကြတယ်ခင်းအဝီတောက်လိုက်ပါခင်းအဝီတောက်ရှားပူပါပြီရှားပူလို့ရှိရင်အားလုံးကဘယ်လိုတင်လဲခင်းအပူလို့ရှားပူတယ်အဲ့လိုယူတာဟင်းပူတိုင်းရဲ့ဒီရှားပူတိုင်းပေါ်အစိုးရနေဟဟလာမနေတော့တင်လို့ရှိရင်အားလုံးကလွဲတယ်ထင်တာကိုလှုပ်လိုက်တဲ့အခါကျအဲ့ဒီတိုင်းကြီးပဲပြည့်တာဟလာကျွန်တော်မနေတော့ကတင်ပေးပါတယ်ဒါကလို့
มันนี่ก็มีฮะมาลาลุชิยมาลาลุชิยตัวมึงเลยลาวีเมลเล่ปอนอกูมึงแบบแม่แม่เนี่ยกูนั่งลงมาตัวมึงเจ็ดเด็ดตัวมึงเลยตีมูอาเน่นี่ลุชิยทารีเน่เนี่ยเปียนเปียกเก้าปีแล้วฮัลโหลมีบุลูเย็บบุเร่ฮัลโหลเอากามีอ่ะพ่อว่าเจ็ดเท่าไรฮัลโหลลูกแบบนี้เลยมีบุลูเย็บบุเร่ ที่เจ้าเดียร์ที่จูเดียร์ว่ามาเย็บบุญสุดเลยจูเดียร์ว่ามาตัวอเมริกาสู้ยาที่นั่นรู้เอออเมริกาไอ้แดงยูเลยที่นั่นว่าเอออัตตาอยู่ที่นั่นเวลามีเดียตีจอมีเดียมาไปชอบยาวเลยยี่เดียวกูเจ้าเนี่ยไม่ใช่ยี่เดียปะวัลลุปูราเลยยี่ปูราเนี่ยตุ๊ดบอนตุ๊ดสามเดียตีจอมเลยปูเรนี่จอมเลยตีเด็ดเช่นเลยที่เจ้าเดียร์พี่ส่งลูกเช่นเลยจูเดียร์เนี่ยตุ๊ดบอนตุ๊ดสามเดียตีเด็ดเช่นเลยเอ้ยมาอันนั้นจ้ะ ที่เจ้าเดียร์เจดูบิมุรอกเกินอะไรมาบุแต่เมื่อเจ้าเดียร์เนี่ยจูเดียร์เนี่ยเลยเสสมุมิชิบเอร่าโอ้มาดิเสียรอบใช้ยี่ฮาลีมาไม่เอาที่จูเดียร์อะไรที่เจ้าเดียร์อะไรที่จูเดียร์โกเวนสองท่าจริงเลยมิชิบเลยมาจ้ะเสสมุมิชิบก็เปล่าที่เจ้าเดียร์จูเดียร์โกเวนสองท่าจริงเลยมิชิบที่จูเดียร์อะไรที่เจ้าเดียร์โกเวนเนี่ยเลยมวยละละมาบุเลยแต่มาดิเสียรอบเสสมุมิชิบโดนหัว เอลูเดียวดีคือลูเดียวเอลูเทนี่จ้าดีจูเดียยี่จูเดียยี่เนี่ยทั่วแล้วเดี๋ยวลูลูเสสเนี่ยเดี๋ยวลูตายยี่ที่จูเดียยี่เวจูเดียอยู่มวยทุบไปเลยเดี๋ยวลูลูมองลงว่าลูมิชิวที่จูเดียแต่จูเดียแต่แต่แต่ทำไมที่จูเดียตัวตัวบอลตัวสองตัวปอดอะไรทำไมเนี่ยทำไมจูเดียกินรู้เลยไม่เอาเอ้ยนั่นแต่เนี่ยไม่ตัวเราแค่ดับรู้มาเอลูเส้นจ้าเดี๋ยวผมมาเลยถ้าพยายามพูดเราเอลูที ดีดีมีอะไรเนี่ยที่อันนี้อาทุนนี่ลูกจีอาจารย์อายุเนี่ยแบบเช่นทุกคนเห็นยี่ตัวเลยเด็กคนนั้นเห็นยี่ปูโลชาบูเรดูดูแบบมีปูโลยี่ปูเรดูอายุเนี่ยเห็นยี่ปูเรดีตัวเลยไอ้เห็นยี่ปูเรดูมาชอบยาวตัวเห็นยี่อะไรเจ้าเดียร์เนี่ยจีบว่าชาเร่มาเลยประมาณตีจอดเลยชีเร่ดูชาเร่มาไอ้ประมาณตีจอดเลยก็เห็นยี่เนี่ยมาดูอีกหน่อยตัวอีเร่ตีจอดเห็นยี่เนี่ยเลยดูอยู่ไอ้อีเร่ตีจอดเลยชอบยาวอยู่ เสียอะไรมาบาปเชียวปูเรดีจอดีเพี้ยนเลยเฮ้ยเดียวปูเรดีจอดีเสียอะไรปูเรดีจอดีเสร็จสมุนลงมาไม่ใช่เสียอะไรปูเรดีจอดีเนี่ยเสียอะไรปูเรดีจอดีเสร็จสมุนลงมาไม่ใช่เสียอะไรปูเรดีจอดีเนี่ยเสียอะไรปูเรดีจอดีเสร็จสมุนลงมาไม่ใช่เสียอะไรปูเรดีจอดีเนี่ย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 เสียอะไรปู
ตัวอันนี้ไอ้ซ่าโดดเข้ารัวตัวอาจารย์เนี่ยตัวนี้มาไม่ได้นะอันนั้นเราเนี่ยเสียเนี่ยจะมาเนี่ยแค่นี้เดียวเบี้ยวเบี้ยวนี่รัวมาอุดิไอ้ซ่าโดดเข้ารัวชูเรนี่อ่ะตัวตีมันแค่บุตรตัวอาจารย์เนี่ยเวเวนี่มาตัวอาจารย์เนี่ยไอ้ซ่าชิมะเดี๋ยวเข้าเลยอาจารย์เนี่ยไปชูนี่มาตัวแค่เช่นจะมาไฟเนี่ยจะมาตัวนัดดาวเบี้ยวเบี้ยวเว้ยมาไปวิ่งไปไอ้เบี้ยวเนี่ยบ้านมีชินเอฟชิเรดเลยตัวปลุกเบี้ยว
ကျွန်တော်မဟုတ်ဘူးစဝင်တဲ့ကအနတ္တနဲ့ကျွန်တော်တန်းဝင်တော့မှာဝင်တော့မှာဆိုတော့ဒီအနတ္တသဘောတဘာဝတွေကျွန်တော်အများကြီးသင်ပေးလို့ရတယ်အများကြီးသင်ပေးလို့ရတော့သူနှလုံးနေစဉ်နှလုံးသွင်းတဲ့အထက်မှာပြပြအများကြီးအကျိုးတွေများတယ်ဘဝတော့သူအတ္တစိုက်ကမပြောင်းသေးဘူးသူဒီနောက်ဆုံး final မှာဝင်မချင်အတ္တနဲ့ပဲသူကုန်သွားနေမှာသူအနတ္တကိုမရဘူးများမြင်အဲ့ပြဿနာသူကြာမှာကျွန်တော်နည်းနည်းသင်ပေးနေတယ်နည်းနည်းပို့သဘောပေါက်တယ်ကျွန်တော်ဘာကြောင့်ဒီလိုသင်ပေးရတယ်လဲဆိုတော့ channel လူလက်မခံနိုင်တဲ့လူကသူကတော့အမလေးဒီလိုလေးကြောလေးထိုင်တမာရီလေးတူအာကြောကြောရွံ့မုံမတာနေစာတွေဒုက္ခတွေဒီလိုတွေပဲသွားနေတာအဲ့ဒါတော့သူအတ္တစိုက်ပဲရှိသေးတယ်ဒါမှမဟုတ်သူကတခုတော့ရှိရဲ့အနတ္တပညာနဲ့သွားတာဟိုဟာတွေကတော့ဟုတ်လားသူရဲ့ဒီသရဘိုင်းနဲ့အနေစာတော်မဲ့တမာရီဘိုင်းနဲ့ဒုက္ခနဲ့သွားမှာတော့ဒါပြအနတ္တသာတော့ပညာနဲ့သွားတာဟုတ်လားပညာနဲ့သွားတဲ့အတွက် မတ္တကသက်တာကိုနေတော့ရတယ်သူကအကျိုးကများတာဉာဏ်တော့ပြန်မနေတယ်လူတော့အများကြီးသက်တာကိုရတယ်သူကဒါမျိုးနော်အဲ့တော့ခင်းရီပူလို့ရှာပူတယ်ဆိုတာအတ္တခင်းရီပူတာတော့အကြောင်းတရားတော့ကင်းလို့မရဘူးရှာပူတာတော့သူသဘောသူဆောင်မှာရှာတဲ့တည်တော်တွေဟုတ်ပြန်တော့ငင်းလားရှာတဲ့တည်တော်တွေကဖြစ်ပြီးပြက်တာလေစဉ်းစားတယ်အရုံမလိုတော့ဘူးကျွန်တော်က
นิสสะก็ญาณตัวตัวตีวิธานผิดไปตัวดิอนัตตะก็ตัวปั่นลงก็นิสสะก็ตัวแจงแห่งนะว่าญาณผิดนิสสะน่ะตัวบ่ป่าวตัวนิสสะอีตัวก็มันไม่เข็ดดอกญาณเนี่ยฮั่นล่ะนะว่าถ้าจังหมดรู้ดีอนัตตะคอนเซ็ปต์ตัวยาวอยู่จริงๆฮั่นล่ะนัตตะคอนเซ็ปต์ยาวอยู่จริงๆเอ๊ะจังหมดอุ๊มันเนปูเด้พี่น้องเราอารมณ์อะไรมันนี่เนียปูได้ดาโอ้โหเนียคอนเนคชั่นชื่อนี่ไปดาไอ้เนีย จำว่าปูได้หรือไม่ปูจีโนเรียตีโซ่หรือพบอย่างจำเลยจีโนเราปูนี่อะไรกูแท้กูจีโนเราคอนเซปต์กับอินไซต์ตัวดีตัวนี้เราไม่ตัวนี้แต่กูจีโนเราก็กูไม่จีโนเราเนี่ยปูได้ไม่เบี้ยวเนี่ยเนี่ยปูโลดีกูงาปูเลยบ่จีโนเนี่ยปูได้ยังจังเดียร์จีโนเราบอกสู้ยังจีโนอัตตาใส่เพี้ยนเนี่ยปูได้คอนเนคชั่นไม่เป็นไรจังขนาดที่แบบจังเดียร์จีดูปูได้ทำไมเก็บปูได้จีโนเราปูได้จีโนเราทำไมเสียตีโซ่หรือพบอย่างจำเลยปูได้ ไอ้ที่โซ่เดี๋ยวตัวบอสสุสานะจันทร์เราคอนโทรลลงมาไอ้เนาะที่แป้งที่เอ๋ของแกเนี่ยเว้นตัวบ้านละพวกคนเอเชียฮะปีเดียวปีเดียวคนเราจันทร์เราเที่ยวปูเรดีโดยเชื่อเปล่าพับเชื่อเลยอีเดียดีโดยที่ปอนี่ได้เลยไอ้ลูกนี่ประมาณเนี่ยเดียวเนี่ยนวลเลยไหมนึกว่าจะเอ็มเล็กคู่จะมาอีตัวเลยแต่มูรีเนี่ยเนาะงาอีเดียดีกว่าตีโซ่เลยไปมันตีงาเว้ยโอ้ยงาปูเรงาบาลูบราห์นี่ฮะปูดูทำเลงาอีตัวเนาะเอ๋ของยี่จังหวะอีเดีย ก็เป็ดดีโซ่มาแล้วเป็ดประมาณมาเส้นน้ำดีโลดีโลรีจ้าประมาณเนี่ยเส้นน้ำยาดีโลว่ามันเส้นดีโลตีตัวเลยดีว่าคุณรู้ดิมันเส้นน้ำหรอเห็นล่ะดีโลตีตัวเลยเจ้าอีตัวเลยลงเส้นน้ำเส้นน้ำเรียลีมาหูเอ๋ก็มาคนเชียงเปียกเอ๋ก็เนี่ยมาดูว่าหัวคนเชียงเปียกอะไรเจ้าเนี่ยเนี่ยจะดูงาเทมาแบบนี้เลยแกอีเรดีโหล่ะคุณเรดีตัวเลยช่วยแบบอีเรดีตัวแบบช่วยแบบกันเลยป้าเนี่ยเรียกมาอีเรดีตัวช่วยแบบอีเรดีตัวเลยที่ป
ไอ้ดีโลပြောတာဒီဘက်ကတအားပင်မှန်တယ်ကျွန်တော်က
ดูเดียวก็น้ำเลยน้ำเลี้ยงดีไปก็เลี้ยงเบี้ยวมาหัวเลี้ยงเบี้ยวมาตู้คอนเซปต์หูยาวแต่น้าเลยว่าได้ละทายมันเนี่ยทั้งเลยมันน้าเลี้ยงเบี้ยวเลยแต่เดี๋ยวเสียลงแต่ละบ้ามาแค่เดียวหัวก็เลยว่าเลี้ยงตัวอัธวะเลยเจนได้แน่ดีอาจจะเราตัวดูเดียวก็เงียบเว้ยอมยอนเนี่ยเดียวเว้ยตัวอีสุรุจินไอ้ไพรส์เนี่ยตัวลูกเป็นยังลูกปุ่งยาวตัวดูด้วยก็กูมันตัวเบสเซียมาเสียเดียวมันตัวกูเป็นยังลูกไอ้ลูกยาวแล้วเว้ย
ไอ้ลูกไข่น่ะลูกไม่อยากเอาตัวตัวเราทีนี้ลูกไข่น่ะตัวคันออกมาตัวไปเอาหัวไปไข่น่ะตัวไล่กันตัวไอ้ลูกนี่ขึ้นน่ะกูก็เลยไอ้ลูกขึ้นมาไม่ติดตัวไอ้ลูกขึ้นน่ะไอ้ลูกจริงๆว่าเราบ่กูไปเนี่ยอย่างลูกไปมั้งกูไปส่งเพื่อจะจะเอาลูกไปมั้ยด้วยกันแล้วกูกูได้อะไรยงอ่ะกูได้อะไรสินซะทีนี้เราว่ากูก็กับลูกกูได้ยงไข่มาจริงว่ากูลูกเรียนอย่างนี้ดิลูกเล่าสุดว่าไอ้ลูกเล่ามาตัวมันยงอย่างตัวไอ้ลูกเ
ကိုရရတော့မယ်သူထင်းနေတာအဲ့ဒါမလွယ်မလွယ်ဥပါဒါကိုယ်တိုင်းမယုံမနေတော့ဗျာမညာဒါကျွန်တော်နားလဲဟုတ်လားနားလဲအဲ့ဒီဟာမှာအခုကျွန်တော်တို့ဒီအပိုင်းလေးတွေမှာအခုကျွန်တော်သင်ပေးတာဟာဘာအတွက်ဒီလိုသင်နေရလဲဆိုတာပြောပြဟုတ်လားဒီကလေးကြာဒီတို့ရိုက်တာကိုယ့်ကိုပြန်ခွင့်ကြည့်တော့ကိုယ့်ကိုပြန်ကြည့်တော့ပြင်ပန်းနေရတယ်ဩငါဒီစေးနေရရင်လည်းမလို့ငါအဲ့လောက်ပြောခဲ့တယ်ငါကျွန
ตัวนี้ไหนนี่ล่ะเนาะไอ้เด้อถ้าส่วนในนี้เราจะรู้บ่ปอกดอกบ่พี่เนปูได้ถั่วลงจะรู้ปูได้ปูได้เนปูลงปูได้บ่ปูเนี่ยจองเนี่ยจะดูเลยจะรู้ได้ตีซอดิอติติดิผิดล่ะปูได้ดิซอดิกูดีแท้แล้ววนไล่เหรอจะรู้ว่าจองจูดิเนาะหั่นล่ะไอ้อ่ะพี่เสียบริเคียเนี่ยๆจะเสียบ่ได้กูจะรู้ดีแท้วนไล่ได้เนี่ยปั่นตาบ่ายินผิดแล้วก็โกแท้มาอีตัวดิอีก็ตัวอีได้ยกดิพอดิอีได้ยกดิพอล่ะกูหลุดได้ผิดน่ะมาคุณเอาปู
ไอ้เรื่องนี้พี่เดี๋ยวตัวบาปเจ้าเนี่ยจังจูบยังถ้าบาปเจ้าพิมพ์มาเลยไม่ได้หูเมื่อผู้จินตนาดีไปกะจินตนาจังเดียกะอีสาวไปกะอีเดจังเดียเนี่ยเจดูไปเลยลูกจินตนาเทมาปูเรตีโดเรชอบอยู่อีเรตีโดเรอัติเดดีเจ็ดล่ะตัวอีโลจินตนาอีโดรามาหูจินตนาเทียอัติเจ็ดล่ะทุกมาหูลูกเดีย ตัวเอโลเอามาเอ๋กองแค่นั้นหรอกงาเอโดอะไรงาโยกี้อะเอโดตัวงาโยกันมาเปล่าหูงาโยกี้อะเอไลฟ์บุญไลฟ์เชนตัวเป็นงาโยกี้เราใครมีนี่ล่ะเอ้ยนะแต่การเด็กที่เต็มเต็มไปไหมตัวอัตตาเนี่ยงาตัวจะช้าที่เปลี่ยนอยู่ที่เดียวงาโกยี่ตัวอยู่เลยโคตรดีโซ่จ้าเลยตัวมาดีโซ่อะเปลี่ยนเนี่ยงาโกยี่มาเปลี่ยนหูตัวงาเนี่ยอัตตาอุตส่าห์เลยอยู่เลยงาเนี่ยอัตตาอุตช้าที่อยู่แล้วตัวดีเนี่ยสวาบีอะไรเดี๋ยวมาเอเนี่
ဒီနေ့ကဒသနာရှင်တွေတော်တော်လေးမျိုးတောင်ဖွဲ့ထုတ်လိုက်တယ်ကျွန်တော်အဲ့လောက်မလိုပါဘူးလို့လူနှစ်မျိုးတင်ရပါတယ်ငါနဲ့အတ္တကိုတရားနဲ့ယူရနဲ့ငါနဲ့အတ္တကိုတစ်ခုတည်းခွဲယူလိုက်တယ်ဒါလက်တွေ့ပါမယ်ငါနဲ့အတ္တကိုတခြားတည်းခွဲယူလိုက်ကြအိန္ဒိယကတော့ဒသနာတွေဆိုတော့၃မျိုးတောင်ခွဲလိုက်တယ်အဲ့လောက်မလိုပါဘူးဒါပေမဲ့ဒေသနာရှင်တွေလို့ကျွန်တော်သင်ပေးခြင်းဖြစ်ပါ
ကျွန်တော်ကိုကျေးဇူးပြုလိုက်တယ်နော်ဒါကလူတွေထဲကနားလဲအောင်ပြောတာအော်ဘဂျက်တစ်ဗျူးဆိုတော့ကျွန်တော်ကဆပ်ဂျက်တစ်ဗျူးကိုအမြဲကိုးဘက်ကအမြဲသုံးတတ်တယ်မဟုတ်ဘူးကိုးဘက်ကမြင်ပုံမြင်နည်းရပြောပြတာပြောင်းသွားတယ်ကိုးဘက်ကမြတ်စွာဘုရားဘက်ကကိုးဘက်ကနေပေါ့ပုံတော့ကျွန်တော်အာယုန်နဲ့ကျေးဇူးပြုလိုက်တယ်အကြောင်းတရားကျောင်းတော့ခုနကနေရကိုကျေးဇူးပြုလို့လို့ပဲဘုရားလည်းမြတ်
ก็รอจีเนสีนะตัวบีแต่นิวลีอะไรส์ไอ้สีน่ะสาเรเลยชินยามุสโตลูกทางมุกจีโนร์มุกจีโนสีน่ะยังยังชินไอ้จีโนพยายามจีโนดีสีน่ะยัดตัวบีก็รอดีสีน่ะยัดแบบโฮปีจีเนดีสีน่ะยัดแกจีเนจีโนเบก้าสีน่ะบาปีเนเนี่ยชินี่เด้จีโนว่าไอ้เราพยายามมาอัดดานอัดดาคือว่าที่อาจารย์บอกว่าไอ้เราอยู่เชนี่เด้ก็เราไปรู้ตู้จีน่ะยัดดีอัดดาวมาพยายามอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมฮัลโหลไอ้เราพยายามจีละ ไอ้คอนเซปต์ยาลูกเชนกว่ากูไปดิสตรงเนี่ยมีนาเล่มมีนาเล่มเหมือนเดิมคุณน้องว่าเราจีโนร์เราอัดด้าใส่ไปกับมีนี่เราอุปเรนเนี่ยแต่อาชีนี่เราอัลวังง่ายไปชันอุปเรนเลยป้าตัวตัว
Pompuan lari, nyubah babi, nyubah babi, si go si dah mian lari. Ela jarah uranya. Wibad na jarah uranya, ya wa yeji dome. Jarah uranya ya eh, ai nyan ai lai lelulu ye, nyan tau nyan macam ni, nabi dah nyan. Ibu mama ye, nolah elu cang jolo betul, loba lidi wan lai, tuh baja lai, asim bibi roda lidi si lai, ala dulu cang jowo, nanti ni ni mian tu mohon halai, sini. Ayo di lama roda mohon hari betul, nolah lehron ni abo, ala lehron ni abe jarah uranya si mle. Dulu di ubaran lekian tuan, you pan tuan, si usir tuan itu sami. Ini yang gua kan ni bawa. Ayuh macam jadul guru kurema, pau tuan hari baik. Bosa pau. Kita macam ni, sahaja ni bora. Gua ayuh macam jadul juga. Ayuh macam jadul juga juga. Kurema bahasa ni. Senarai bora. Atau cina sahaja. Kalau senarai bora, elu ni ni lah. Ayuh zaman ngah jauh mah. Kalau elu ni perempuan tu sah mah. Tuan ngah leh jauh cina ni. Ngah belu jauh mah ni. Mesti ujian. Hello, di luar jenis ni, apa tu? Nama tu iro. Jadi, nama ngah sih ni ada yang bawa. Aiy, ubah dan jauh yang wenwa lah. Ubah dan lah wenwa. Aiy, ubah dan jauh bahasa tu ngah lu tinggi. Jadi, nama kuku ngah lu tinggi dia berubah tinggi. Ubah dan tinggi. Ngah lu tinggi. Aiy, lu nalung tu nama ni. Ubah dan ibu bapa lagi. Permat dia, bawa tu bawa ni. Jadi, nama ubah dan aiy jauh jauh bawa. Jauh tu aiy teman ngah bawa tu satu. Aiy, tu dia lah. Jadi, aiy tu dia tu apa bahasa ni? Ngah bahasa ni tinggi dia. Mau tu dia ni. Tui dah ga, ni yang hati dah. Tahu jadu bau bau lah. Kamu tu, tu a busy ni, ni hati tinggi ada jenama. Kalau, alu tu yang tui dah ni yang sura le belum je dalam tu dah aku kene tinggi mah. Dah kene dah biu ni. Tui a, ni le tu bau sapa. Kalau je kan, jenama le, tu baru nak biasa agak tu jenama terbalau tu. Tu a terbalau mau di, naik bayi ni dia jenama ni hati tinggi ada. Jenama ni hati tinggi ada mah sura jenama di tahu bano, luri le masih out tui a, le tui lengan ni le tahu gupi a, belum Tiap-tiap kaum leh, berceh leh, uprama uzah bi, tiap-tiap kaum leh sejuta, jora ba. Ado, mana itu? Ada nada leh u, kene, ada ni, nada ni u, jauh milih. Nibu lo, ino, ngapu dia, ino, ala, ada ni. Oh, buat ni a jitu juga, jauh ni a ni. Kuriya tizori a leh, kuriya tizori a, tu tu bodoh, sampio, cepol a, ala, kupura nibu lo, kuriya tizori a be, kau piang jauh leh, pukuan lo, pukupura. Tiada barang itu. Kurang mahu tiada tiada pun ada. Kita orang cintin sahaja lah. Kupur itu. Ni jauh, jauh dia lagi nama. Emem ni pulau kupur ada. Mahu ni soya jauh dia lagi. Kupur ada kuriya tiada. Kupur ada tiada. Tiada. Sini lo, kurang soya. Tu tu bodoh sama. Nampak ni le. Main jauh ngah sesiannya le. Tu lawi lawi. Main jauh. Lokah mah dari kau nak le? Kau main kau ni main. Mimnya naung macam jauh, mimnya orang sesing. Tuah alur itu nali. Abang aku pokok daripada ni bawa tuah tuah ayunnya kau jezu biru, no? Ayunnya juga di dia ni bali. Doa sesing ni, tu tu bodoh sama macam bodoh ada, ha? Hala. Alur di dalam je, pokok daripada si bawa. Oh, alat tuah ayun aja jezu biru. Oh, di dia tuah ayun aja jezu biru. Cao cao kurang mawab biru. Doa sesing ni. Atau cuma mimnya mimnya cikin mawab itu orang kerja. Tuah mimnya mimnya nak buat bawa aja. Ha? Alur ni permain ni kau tu. Sabu, cincatel. Hello, senarai dalam sini. We love dengan sabu yang ini. Nanti kami yang kami bawa kita dua juri yang ini. Inilah pertama dia hari hari. Alu ni masih dia, akung tiri. Inilah mianma paling ni mianma ini akung dua rada. Kamu lo cedu ni mian. Senarai leh jono tiri abe, senarai leh tiri abe. Kudona leh tiri abe. Alah, kau neta dia PDP je dia tu, PD tu neta tu. Ayah leh tiri abe. Alah, tang hari way ziri we mian. Kurang matran dia dia hari ni podoan abe. Tada dia leh tiri abe. Esir tu tiri abe. Tiada alu ebar eh jenua, ayi nereu. Tapi macam eh hari ya alu tiada alu si, tuan kau dia ubaran melukai kau ni macam tu, jenua ubaran ni nene tiada bira. Ayi ubaran tiada bira jen, kau kau ni macam ubaran pama bahat khabju awa. Tuan di ubaran ni nene kau ni lusi le tuan meja deu ti pesai bau, ti pera bau mah, pera di ubaran u pera awa. Tuan ayi mepera ni tu lah lay lay di ni biar kene belum mah pesai ubaga, hala. Jenua ayi cima. Tiada me, ti lay dana, ubaran, pebida piang, pebida pelay dana, permadiah itu saya, ai permadiah itu buah yang macam tu, kan orang ti besai buah, alulah malai, hala, ai dah jenama basic o, jenama tiada lah, di ubaran, si dari menolong, miao dari, hala, alul itu dema tu sabio, ti lay dana, pebe doa lima, pelay dana, permaku nak cek buah lima, permaku lima, ai jauh buah, alul macam ti besai buah, jenama jadi doa mah, oh. Kau pelai pemahamu, tiada ni, cuma pebetualin, dah lina, dah lewo.
Kan nak jalan lebar leh doa mabak ni ya. Jika nen itu lebar leh jema leh mesan ada orang. Nau jalan sih lebar leh doa balik. Hebat bi. Kau di laut solusi. Cang dia jadi tu lai solusi. Curi aja tu bodoh sah. Tadi ni kelara dah tu bapa mama. Ayo. Ayo hati solusi ni. Cuma nau petan ni berjujur. Perisa tu muka berjujur. Kalau hidu pisio soalai tu je. Hidu tu pisio aja nol aja nol dalam mati. Tiada sal itu dia bawa hidu dah hidu cawasi, aku tu hidu dah mah, aku tu hidu dah mah, bawa lawa dah dah mah, hidu dah mah, alawa dah dah mah, hidu dah mah. Ia ini nampak macam itu juga banyak, bawa sal itu ada dia. Emang jangan jadi tu tempein tempein. Tapi ni bahagia bawa, mana bahagia? Hidu pun sial bawa bala, kau tu bawa. Bawa lezat. Di kuah di channel ni dia kuah, ni ni dia pilih lah. Amoha ni dia pilih lah. Kuah. Amoa hein ni, bukan ni. Jang dia ni, jitu pun. Pisio sura, jang dia ni, jitu pun. Jitu pun lagi dia ni. Hubai kalu dia ni, dia ni tu tiga ni jadi. Jau dia ni, di ni ni ni. Tu semua tu sampai ni jadi. Jono ni baham sah. Jono jang dia ni, bukan jono bukan jono jitu pun dia tu lagi. Hubai kalu ni, tu semua tu sampai tu lama ni ni bobo. Ti ti. Ha, elah tu ha. Hei tu pisio ngah lu ni. Di, aku lu ni apa yo? Hei tu pisio pun. Elah bobo dah bayi. Siro, eh tu baru hidup juga. Hidup juga tu, lu predikai caca. Hello, ipo gula. Saat ini dek ledu itu dia, dah cari pih. Ha, ai cama. Permen ni dia muncul sahala lu sih. Tua, jadi sahri pada nama tu rom. Sahri apa yang dilom mati? Dilom, orang ni awak hidup di sio mati gay. Tua, jono amoa hein ni, jono hidup juga. Cang dia ni hidup juga, pih sio sura. Dah ber, dah ya hidup di sio juga lah. Ni ni mah. Kau tu bodoh lah. Ayat curi ayat tu bodoh tu. Cina di, kalau kau yang ni tunggu dah ceri, cawan ni ada kopi sih, tunggu dah ceri, dia lari kan. Ayat hidup je siapa lah tu. Curi ayat tu bodoh semua. Cina ni mana, kena jadi. Kalau dia ni naik kan, demi sejajar, kuat tak dia. Kalau, boleh naik tu tu. Jadi kah mah bejau dia ni. Sebab yang ni mah, kena jadi. Oh, dah muri ni mah. Kalau, boleh aisyah pernah. Kau tahu mah cium mah tu kan terbawa bau. Kamu aisyah ini faham ini. Kau mah cium tu selalu aje terbawa mah bau. Aini umi aku permen. Kalau, hanya mah lo sesi lesi ni biasa dah cewa di. Yang mana lom tu mah di curi hari hari. Pula lagi mah. Kau nalom tu na akau na curi hari tu tu bodoh ni mah. Pun pun kalau balik mah. Cium mah nyawa. Cuba dah yakin tu ada aji. Kalau, tu bawi. Ini sah biro. Ini balik dengan bila esok. Kemarin yang menorwa lagi tu yang bebas. Kemarin yang menorwa aku balut tengah orang rumso. Wibat na shura, bahu shura le, lo jono bebas. Wibat na shure, bahu le, dia. Saya yudin ane shura, bolu ane jawab. Mama mula soal le, mama re yudin ane. Hala, mama mula soal, nole, mana we, hala we, hala, mana lu le jolo, meja. Kami ayi jauhnya ni, bah jauhnya ni lelu, melu sih na tu nenek kedua. Kami nenek bawa jalan siapa yang permati baris sura bolu jodoh. Ayi asal melu sih tu nenek kedua. Kami na wibad na sura, ayong sura, ayong mes sura jalan. Ayong wibad na tu jauhnya ni ramai nene. Kami jauhnya ni dekat permati ramau, jono roti kuyan. Permati jauhnya ni jono sura mian. Kenapa sudah ayam nan yau dulu eh, sugun, niara. Nisima beri belas lauket. Tuah yau nan, pramai yau nan itu sugun itu. Eh, sunter fayam. Pramai yau nan, berapa sugun ya? Kenapa? Kenapa pramai yau nan itu sugun lo niara, teni. Jika kenapa letu itu lede kerja. Pramai yau nan sugun ya. Ayam nan yau dulu sugun ya. Ayam nan yau sugun ya. Ayo, ayam mati juga nih kenapa? Wibat nih tu, beliau sugun mati. Tu permati lagi siapa? Soalnya apa? Kalau tu, cina tengah jinnya tengah sah tengah, kalau tengah jinnya tengah macam apa? Tu permati apa? Permati najis di dah tuai je, tuai je ni lima tuai lima. Kalau tuai kuih mami ya, cina apa? Permati najis tuai kuih mami. Kalau, eh hati buat cina di mana orang ni tengah tengah biar. Tahu ti mah tu wibat na, kalau sulu ya itu bopau, no? Eh lo. Ayo ngejauh teme, ayo ni mah aja no wibat na sulu sih le, ben ayo sugar, temah ayo me sulu, temah ayo me sulu, ya lah,
Ayo, dah mula jono menor doa yang ni, dema yang suvi obtain bila ni. Menor doa yang ni, dema yang. Wibat na di mana web cerita menor doa ni dema yang. Nasi nana sya kuma be wibat na macam siapa? Hala, ayo, hala di mana jono pungli mianan suvi bila ni, di pungli kenana suvi bila ni. Bahulu tu, sejuta mah dalih alam ti zaijin tu bah. Dalih tu sejuta mah ti zaijin. Nalung tu ina kerja dalih papan zaijin tu. Malah. Di mana sih sih? Di mana sen sih? Dia dah maju mah ayun sih bah. Dah menawa. Menawa doa. Oh, babi, jenar di mana neto neli nene biasa mana? Wibad nasibah. Di bawah mana? Nasi ne sena daya puno. Di bawah kahaga temuri neva. Jauh jari, mehari, taide, kari, tari, temuri, kongsi. Mana tes temuri desa, kong taide, kongsi dia. Bama pelumnya. Kehal esie, jahan esie, koyen esie, mehil esie, tari temuri esie. Ya, penele. Ibu di, temuri ni, kumpulan ni. Jua dah jauh jauh memang mau jodoh ni, mabar ni, ni, dua ni, lima kongsi bar. Tapi macam ni, si ni sesan lagi bersorai gua. Ni lawan ni malu, bahaya jadu, pungyi bahaya bar. Ini cili lekuk bar, pungyi lekuk bar. Aiy, pungyi garu, jauh jauh ni mau mai malu korang. Nah, perempuan ni jauh dah. Di ni si yang bayar dah, perempuan ni, ni kau yang. Ni si yang lain ni. Jauh jauh memang tadi di kalis suri seni macam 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 bas seni ni suri macam macam. Baru bersih, pung jadi macam. Ada permainan. Nenek mana kau jah? Ima permainan. Tersam yang ada orang nenek dah nene. Permainan ni jauh. Macam ni macam pung jadi. Macam ni macam pung jadi dah nene. Menor dua macam. Tapi yang ni pung jadi apa? Yang macam suami. Tambah awam, turu awam. Dan ni awam. Kalau tu, hidup nama api barat. Tegai ni yang tuan ni men, ni yang lihat tuan men. Tegai mama ni lana lai. Kan ya, mimi mama jadi piye ni jari. Ya, di tengah ini mama, kan nalai dana, mimi mama, kan jadi piye ni jari. Kan ni ama. Ada mana mian lom ma pungi polai dana, menom ada kah jaga jawi dah. Ada menom ma di pungi podawi. Podawi itu mana menom ah pungi do poler. Menom ah bahaman ah di jam mati. Mati itu ah jam itu menom ah seni ah umah di pungi itu. Bahaman itu ah seni. Tiup mati itu ah bahaman mati deh. Permata je. Pungi cale deh cina tu, tiu no, tiu. Emak tu, eh apa mah, nanti. Eh apa piang piang tu apa? Senyum, senyum aja lor tu apa? Bapa tengah, cuma yang mama, ayong ni ne, piang tengah. Ayong ni ne piang ni mah, menawan ni bapa piang piang. Senyum, senyum ne kaya mah bapa itu, tiu. Mas senyum bapa mah tiu. Yang suapya pungai ya lah cale. Yang suapya, kai ni le tiu deh, pungi ni le tiu deh, ai ni le tiu deh. Aku mesu suan ni deh, mas senyum ni bapa. Setan ni yang maya, seni madi. Tapi di mana dah lalu ya permainan wena sekuah wena de seku dua ya witi ya bahama mati. Ni umnya tetapi just kalah lalu dia. Kalau zaman menawa jua seni yang ada seni witi wena, seni witi wena, seni witi wena itu tu. Tapi dah dekut tu, tiada. Tiada mana tuan nak amii witi wena amii dia dua witi mana. Noah soalnya kaum lawi ya witi legu lawan mati. Menawa biar yang seni ya, seni ni kerja tuan termaju mau ayung lebih biar biar tu seni mana. Eh, jom jom, alu nale, oh, biar mai itu hulu mende nawe ne, wibat nani ne, di diagram ni swab itu, tenet we, diagram loi di jalan tu, siaya di teror miari besi macam tu kanan tu, eh, tu efisien ni tu, tau gu, nalom tu ni kama, tau gu, siang, dua gu ang, ten bebar, tenyem cebar, eh, atau adi loi, mau hulu tu lah, tenyem ten apa, no sari ne biar mai, eh, di jai tu behom, eh, tu ya tuhan wali tu, nale gu. Ya dong, bang. Macam mana? Menawa masih pira. Menawa seni yang lain macam tu ati. Ati tu ada kamera. Jono aku ti lagi loh sih. Belu ti leh tu. Jono apa? Pukul daruan ini. Jono ati tu. Jauh jam ini mana? Pukul daruan ini. Ati apa? Panai tu leh tu alit. Di melom ah kamera ane tu. Di mana luit ke sesi. Kamera ane dah. Kamera ane jauh pun ikhlas jawab. Eh, kamera ane ibu mana belu bano? Beding ane film modern bila. Film modern baby ni. Tua beh, tiga yang dikehendak nanti. Pegang apa mah? Tiada macam orang di belakang ni. Kalau tiga yang, ya je. Sebarai dalih tu ya, sesen. Jangan lupa. Ya, abis mah. Abis mah, luar ni nahl yang dia. Dah kerana ni sesuai. Tengok dia.
ไอ้တော့ကျွန်တော်ကဒီပုံမှာပုံရိပ်ပေါ်တယ်မနှောင်းရပါဘူးစိတ်ဖြစ်တယ်စိတ်ဖြစ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဓာတ်တွေကိုဓမ္မယုံမှာဘာပဲပေါ်တာအာယုံပဲပေါ်တာအိမေ့ဂျ်ပဲပေါ်တာနော်အာယုံပဲပေါ်တာအိမေ့ဂျ်ပဲပေါ်တာအဲ့မဲ့ကျွန်တော်ကဓာတ်ကိုအာယုံလို့မသိဘူးခုဘယ်လိုသိလဲပုံကိုယ်တွေတတ်တော်ရောက်ကြတွေမိန်းမတွေလို့သိသွားတယ်ဒီမှာသိအဲ့ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုစိတ်နဲ
ခု TV screen တွေပေါ်မှာရုပ်ရှင်ပိတ်ကားတွေပေါ်အင်းမေ့ရှင်ပဲပေါ်တာကျွန်တော်တို့ကဒီဘက်ကဘာဖြစ်လဲဒီဘက်တန်လဲကတ်တော့အဲ့တဲ့ဒီဘက်တန်လေးကတ်ပြောမျောကြည့်ပါလားတကယ်ကိုရီးယားတွေဖြစ်ကုန်တကယ်ရုပ်ရှင်တွေမှာမင်းသားမင်းသမီးတွေဖြစ်ကုန်အဲ့ဘာပါသွားလားဒီဘက်တန်ပါသွားလို့ကျွန်တော်လည်းခုဒီဘက်တန်ပါတော့အာယုံလို့မသိဘူးတကယ်ပုံပုံတက်တော်ကြီးကိုကျွန်တော်သိတယ်ဒါကျွန်တော်တို့ဖြစ်စဉ်ကျွန်တော်အခုသိနေတယ်ဒီတိုင်းသိတယ်ကျွန်တော်မှအဝိဇ္ဇာတဏ္ဍဥပါဒဏ်ရှိရဒီလိုဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်တ attva လို့သိနေရင်ဥပါဒဏ်ရှိတယ်။တိမ်မွေးတဲ့ဥပါဒဏ်ကျွန်တော်ကနေတိုင်းဓာကြီးလို့ဓာကြီးကိုဥပါဒဏ်လို့တော့ကျွန်တော်ကယူမဆိုင်မသိနိုင်ဘူး။အဲ့ဒီအစဉ်ရောကျွန်တော်ကခင်ရှားတဲ့ဥပါဒဏ်ကိုအရင်ဆုံးကျွန်တော်ကြည့်ခိုင်းရတယ်။ခင်ရှားတဲ့ကျန်းတဲ့ဥပါဒဏ်ကိုသိလိုက်မှနောက်အလေလက်ဥပါဒဏ်ကိုသိလိုက်မှနောက်ဒီလိုတိမ်မွေးတဲ့ဥပါဒဏ်ကိုဘောပေါက်လာ။အဲ့ဒီတိမ်မွေးတဲ့ဥပါဒဏ်ဖြုတ်လိုက်မှဒီဟာတို့အာယုံလို့ကျွန်တော်စပြီးတော့သိလာတယ်နော်။အဲ့တော့မြင်လို့ရှိရင်ယူပါယုံလေးမျက်စိကအတန်နဲ့မဆက်ဆံဘူးဘက်ကအစင်းနဲ့ပဲဆက်ဆံတယ်ဒါတွေကနားကမမြင်ရဘူးယူပါယုံကိုမသိဘူးတတ်တာယုံနဲ့ပဲဆက်ဆံတယ်နှာခေါင်းကဒန်းနာယုံအလုံးအတိကျလေးဗုဒ္ဓနိယာမတွေတိုင်သွားတာကျွန်တော်တို့ကအဲ့ရတွေမသိဘဲနဲ့ရောပြုံးသမျိုးနေနဲ့မေးကြံရင်မေးပြီးတော့ဟိုကတွေးကြံရင်တွေးလှုပ်ချင်ရင်လှုပ်နေအဲ့လိုတွေဖြစ်နေတေချာသိရမယ်အလီတွေတေချာကြည့်ရမယ်နိယာမတွေတေချာကျွန်တော်တင်ရမယ်ဟုတ်လားအဲ့လိုအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အခုစိမ့်နေတူပါဖြစ်တော့ဥပါဒံပါတယ်လို့အခုကျွန်တော်တို့ကအခိုင်အမာတွေသိနေအားလုံးဟုတ်လားအဲ့ဒါအခုဝိပဿနာရှုရဲဆိုတာဘာရှုမှာလို့ဝိပဿနာရှုရဲဆိုတာဘယ်လဲမျက်စိနာနာရှာကိုမှာဘယ်ဝိပဿနာမှာဝင်လို့မရဘူးမနှောမှာပဲဝိပဿနာဝင်မှာဒီမှာဝိပဿနာဉာဏ်ဝင်မှာဝိပဿနာဝင်မှာမက်ခင်၅ပါးဒီမှာအဲ့ဒီမှာဒီမှာဘာသိတာလဲအာယုန်ဏယုတ်တဲ့အဲ့လေနည်းနည်းရှင်းပြပါကြောကျွန်တော်တို့ကဒီမနောမှာတော့တကယ်စိတ်တွေတကယ်စေတသိက်တွေလည်းပေါ်တယ်ဒါပေမဲ့စိတ်ရာတစ်ချိန်မှာနှစ်စိတ်ပြန်ဖြစ်လို့မရှိဘူးဒီစိတ်ပေါ်ပြီးရခါမှာဥပမာမြင်စိတ်ပေါ်တယ်မြင်စိတ်ပေါ်ပြီးရင်မြင်စိတ်ကဖြစ်တည်ပြည့်စုံချုပ်မှာချုပ်ပြီးတော့မနောမှာတော့နောက်စိတ်ပေါ်ရမယ်နောက်စိတ်ပေါ်ဘူးဟာရှင်းစိတ်ကသူချုပ်ပြီးနေလဲနောက်စိတ်ကိုသူအာယုံအနေနဲ့ကျေသူပြုစိတ်တစ်ခုကအာယုံမရှိဘဲနဲ့စိတ်ပေါ်လို့မရဘူးဒါနိယာမတွေပဲကျွန်တော်အဲ့လိုတွေသိရမယ်စာဒီနိယာမတွေမသိဘဲနဲ့တော့ကိုယ်စိတ်ကြက်ပေါ်ခြင်းညာပေါ်အာယုံမရှိဘဲနဲ့အဲ့လိုလုပ်လို့မရဘူးအာယုံတစ်ခုရှိမှစိတ်ကဖြစ်ပေါ်လို့ရတာအာယုံမရှိဘဲနဲ့စိတ်ဖြစ်ပေါ်လို့မရဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကနောက်စိတ်ဖြစ်ပေါ်ဖို့ကသူအာယုံလို့တယ်အဲ့အာယုံကဘယ်သူကပြေးရအောင်ရှင်းစိတ်ကဖြစ်တည်ပြက်ချုပ်ပြက်သွားပြီနဲ့လဲနောက်စိတ်ကသူအာယုံနေနဲ့ကျေစုပြုခဲ့တယ်အဲ့အာရမဏပစ္စယောရှင်းစိတ်ကနောက်စိတ်ကိုအာယုံနဲ့ကျေစုပြုတဲ့အနန္တရပစ္စယောအချမ်းရှိကျေစုပြုသွားတယ်ရှင်းစိတ်နဲ့နောက်စိတ်ကဒီအဲ့အာယုံနဲ့ကျေသူပြုတာကိုပဲကျွန်တော်ကအဲ့အာယုံကိုဓမ္မာယုံလို့ခေါ်တာဒီလိုပုံကြီးလို့တော့ဒီလိုကြီးပါနေတာတော့ဟုတ်ဘူးသူကရှင်းစိတ်လေးဖြစ်ပြီးပြက်ပြီးသူကနောက်စိတ်ကိုသူကဘာလို့ပြန်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်ကရှင်းစိတ်ကိုနောက်စိတ်နဲ့ဝိပဿနာရှုတာဒါပြောတာရှင်းစိတ်ကအာယုံဖြစ်သွားတယ်အာယုံဖြစ်သွားတယ်နောက်စိတ်ကရှုဉာဏ်ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်ရှင်းစိတ်ကရှုကံရှုကံဆိုအာယုံနေနဲ့ဖြစ်တာစိတ်ကတစ်ချိန်မှာနှစ်စိတ်ပြန်ဖြစ်လို့မရဘူးရှင်းစိတ်နဲ့နောက်စိတ်တစ်ချိန်နဲ့ဖြစ်လို့မရဘူးနောက်စိတ်ဖြစ်ရင်ရှင်းစိတ်ကချုပ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ချုပ်ပြီနဲ့သူကရှင်းစိတ်ကချုပ်ပြီနဲ့သူကနောက်စိတ်ကိုအာယုံနေနဲ့ကျေသူပြုတ်ခဲ့တာအဲ့အာယုံကိုပဲကျွန်တော်ကဓမ္မာယုံလို့ခေါ်တယ်။အမလေးဒီဟာနားလည်အောင်မနေရှင်းရတယ်။ဓမ္မာယုံကြီးကဒီထဲမှာပုံကြီးလို့လေဟိုဘက်နဲ့ဒီဘက်ကြီးရောဘယ်ရှိမလဲကျွန်တော်ပြောပြတာ။ဒါပေမဲ့ဒီတစ်ခုတည်းကိုလည်းလူကြီးဒီလိုလေးသင်ပြလိုက်ရတာသူစိတ်ထဲမှာပုံသဘောပေါက်တယ်လေ diagram ဆိုတာဒါကိုပြောတာဟုတ်လား။ကျွန်တော်ကရှင်းစိတ်ကနောက်စိတ်ကိုကျေသူပြုတ်သွားတာအာယုံနဲ့ကျေသူပြုတ်ရဲဆိုတော့ဟုတ်လား။ပုံဆွဲရင်တော့ဒီလိုပဲဆွဲရမှာ။ဒီတစ်ခုလဲကိုရှင်းတော့ကဘယ်လိုဆွဲလို့ရမှာ။တော့ဟိုဘက်နဲ့ဒီဘက်ကကျွန်တော်ကမြင်အောင်နည်းနည်းအဲ့လိုလေးသင်ပေးရတာပါ။အဲ့တော့တချို့ကဒီခလာအဲဒီ diagram ပေါ်မှာသူကဟို diagram ရဲ့သဘောတဘာပေါ့သိနာမလဲတော့လေ။ဟိုအများဖြင့်သူကဒီပေါ်မှာဒီလူထဲမှာတော့ဒါမျိုးရှိချင်မှရှိမှာတို့ပါတော့အဲ့လိုတွေပေါ့နော်။ဟုတ်ပါဘူး။ဒါနားလည်အောင်သစ်စင်လေးသင်ပေးတာဖြစ်တယ်ပါပဲ။ဟုတ်လား။အဲ့တော့မှကျွန်တော်တို့ဒီနှလုံးဒီမှာမနှောမှာပဲစိတ်တွေအဖြစ်မနောမှာပဲစိတ်ဖြစ်တယ်စိတ်ကဖြစ်တည်ပြည့်ဆိုချုပ်ပြီးနောက်စိတ်ဘဝကသူကအာယုန်နေတဲ့ကျေးဇူးပြုခဲ့တာအဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောပြတယ်ဝိပဿနာရှုတာအာယုန်ရွတ်တယ်ဆရာဘယ်လိုလဲဆိုတော့ကျွန်တော်နာမည်လေးခေါ်ပါတယ်ဟုတ်လားဆရာသက်လွင်နာမည်ခေါ်လိုက်တယ်ဆရာသက်လွင်လို့လည်းခေါ်ရောလေ
ตู้มาบาพี่တော့จ้าสึกတော့จ้าสึกบ่เนาะจ้าสึกเนี่ยมาอธิกตัวตัญญาบ่งาขอเลยตัวเนาะจ้าสึกเนี่ยมาตัญญาบาพี่ดาบ่ลวยอย่างเปิ้ลตัญญาลิบ่ตัวเลยบ่เนาะจนว่าเสียแต่ลวยเองแล้วก็ไล่ตู้เทมาบาบ่ตัญญาบ่ดาตัญญาดิโลจนว่าขอไล่เลยดิมาเสียแต่ลวยตัวดิเบิกก็ฮล่ะดิมโนก็ตีดาบ่ดาลิเลนเนี่ยเปล่าเปล่ามันนักคุชิเนี่ยเมียนเสียเมียนเนี่ยมโนก็ตีเมียนเสียเมียนเนี่ยเมียนน่ะไม่ตีอูถ้าบรุเรบ
kau ni nenek menawati, siaga sah le menawati, kuat hi dia menawati, tu alu dua, di nak kuat macam tu pun semua, di menawa jama di, wibat na di menawa macam tu ya, hala, ai jama di wibat na macam tu esok esok kerja, wibat na jauh, yau dah, tisan ni yau, hala, tisan ni, penjara, hello, kena luar di, hala, siapa dah luar nak kalai dah ni, tu dah macam tanya apa, ai tanya apa ni cuma le tu sulu meja deh. Pada tengah bulan eh, sulu meja dulu. Di mana mah tuat tengah bulan? Tengah bulan mah tuat siang dalam lekuk lagi mah tuat. Alu tengah bulan mah, oh dah tengah ni, pora pula. Mungkin tengah dekat tengah siang dalam lekuk semua, silo. Siang dalam siang senang meja tu, siang dalam senang meja tengah macam siang senang meja tengah. Nanti tu cukup pola. Nanti, ni lah. Nada memi elok memi. Bukan. Tada yang ni jitu jiran ni. Cawan dia jitu. Turun mah, baru mah. Newly arrived. Tiada ni, tiada ni, pon ini dia di tiada ni. Tuah lihat aku, alamat yang ni, tuah ayam moha ini, moha ini ada yang aduh lomia. Ama tuah pawi cawu dia betul betul low. Ibe kata tipu orang lain mesti. Alur itu yang, siapa ni lo kalai dengan, semua ni dia tiada, siro. Tuah ayam wibat na siro, cara. Oh, kena orang tiada ni, pawala kali, maju mau, ay tiada ayong ni apa dia? Ay tiada ayong mau baju nuah wibat na siro. Ayong tanya awak buat apa nak suruh dia? Begini tanya sega, semula dia nak cuba. Saya ada zaman, saya dia memang punya. Ayat tanya boleh zaman le, suruh si follow, ni ya, ni lah. Kalau buat apa nak suruh, begini tanya sejajar boleh, suruh, ni ya. Tujuh zaman dia tanya awak jenama, sama yang awak jantin. Ayat jadi cuba lah, saya buat apa nak suruh, dia suruh bantu dia suruh dia. Saya, ayah tanya iya, tapi dia doa. Mana dekat tengah atau tengah, itu siro. Memang kuah air tengah oleh tema ayam apa yang tempoh berubah dengan yang lain dalam dunia. Air tengah ayam tengah jadi sukan dia. Entah tu. Dalam dunia ini cuma ayam tu ada cerita di tengah ayam. Air tengah ayam jadi sukan. Teh. Dekat tengah segar jadi sukan mati. Tahu tak? Permata tengah jadi sukan mati. Berubah dengan surat ayam tengah jadi sukan. Nah, dari ya, cuba di laut di Malaysia, Malaysia no tu niara, dah lepas dah naik, kala, dari ni tiga ni alu cik, cuma niari cik tu ni, cuma dengan cik no South Malaysia ni, ngapian dua si koma tu, ada sugar pora, ngapian dua si koma, macam lu niara, macam mana, ngapian dua si koma, dah ledu ni, jenuh dah bom apa, ada sugar lu mesti lu, cik no, ada sugar pora, begini ni nak ni yang like. Oh, ini apa lipat? Senda lipat apa? Senda orang apa? Ya tuah si koma tu le senda lipat apa? Air lari semua air senda siro. Cuma ngah senda lipat apa lah tu? Kena apa senda? Ayam piandi nanti ayam apa? Air senda apa? Ayam senda apa? Ugal nanti siro ya. Tahu tak? Hello, temuri dia macam ni senda lipat apa? Tahu tak? Air aku jinu ugal nanti siro ni. Air aku lihat jinu naga niangan ni boleh. Ayam senda lipat apa? Permak kau suatu ni. Ayah, dekat peramah sejamu. Ayo, ayo mana dekat peramah? Yupa ayo, peramah tada ayo, peramah gan ayo, peramah yada ayo, peramah korab ayo, peramah dema ayo, peramah apa? Jadi orang di lari halia dema ayo. Ayah dema ayo, peramah ayo. Nila, tuah, wibat dana azwa dah. Ati sih biolu, ati sih kalau jadi pioge deh. Terus ni apa? Pioge alat kete, pioge alat shofu ah, apa kan nahl buat terus kete. Nila, jadi orang choose hati apa? Kau perlu bersuara dengan dia, cina. Dia aw. Kan, naik tu tu kumuh tu kalau tu ti tu aje. Kau nak bayar, cina. Kau nenek desa itu, ha? Kalau tu, cina mah nyai piang juga, joni aw. Cina mian lu. Ayo, ayam ubah ubah dana, cuyar. Ay ayam ala bay ayam, sama ayam eh, cina ubah dana cuyar. Ayo, deep season ni buat tu boh pau ni, ha? Cina di ubah dana, ni lawan tu ni kan? Oh, tu sama ayam apa orang liu, tu menoh ah. Di mana orang itu, ayam orang ngah apa je deh.
ဒီဟာမသိတော့အဲ့ဒါသူဖြစ်နေငါနဲ့သူများလွတ်ပြန်ဖြစ်ဟုတ်လားဝိပဿနာရှင်ခါကျရုံနဲ့တော့ဟုတ်ပြီအာယုမသွားရုံနဲ့တော့ဒီဘက်ကဟာယုံမနှောမသိတဲ့ခက်သူငါဖြစ်နေပြန်မနှောကိုမသိတဲ့ဖြစ်ကငါဖြစ်နေငါရှုနေပါလားဒီဘက်လားငါဆိုမှမရှိဘူးကျွန်တော်ကဒီမှာမနှောနဲ့တမန်ရောမရှိဘူးမနှောကိုမသိတဲ့ဖြစ်ကငါဖြစ်နေငါရှုနေပါလားဒီဘက်လားငါဆိုမှမရှိဘူးကျွန်တော်ကဒီမှာမနှောနဲ့
မနှောနဲ့ဓမ္မရုံတော့ဟုတ်ပြီပြောတာနော်ကျွန်တော်လက်တွေ့ပြပါကျွန်တော်မျက်စိလေးမိလိုက်ရွှေဒဂုံဖျားကြီးကိုပဲအာရုံပြုလိုက်ရွှေဒဂုံဖျားကြီးကိုစိတ်ထဲမှာပေါ်လာလိမ့်မယ်အဲ့ဒီပေါ်တာဓမ္မရုံမှာပေါ်တာအဲ့ဒါကိုသိတာမနှောကသိအဲ့ဒါမနှောနဲ့ဓမ္မရုံဘယ်မှာရှိလဲမမြင်နဲ့အုံနောက်မှာရှိလားနှလုံးမှာရှိလားမမြင်နဲ့ဖျားလည်းမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ကိုယ့်အကူမျက်စိမိပြီးအာရုံပြုကြည့်အဲ့ဒါမနှောနဲ့ဓမ္မရုံတကယ်ရှိတယ်ကိုယ်ထဲမှာအဲ့ဒီမျက်စိလည်းမမြင်အောင်မျက်စိမိပြီးရွှေဒဂုံဖျားကြီးကိုအာရုံပြုတာအဲ့ဒါဓမ္မရုံပဲသိတာကမနှောဒါပဲကိုယ်ထဲမှာရှိတယ်လူတွေအားလုံးကတွေးနေကြတယ်ညအိယဝင်ပြီဆိုရင်မျက်စိမိလိုက်တယ်နော်ဟာစကားတွေလိုက်ထဲမှာပြောတယ်မျက်စိကလည်းပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါတွေအကုန်မြင်တယ်အဲ့ဒါမနှောနဲ့တွားနဲ့ဓမ္မရုံဒီမျက်စိတို့နားတို့နှာခေါင်းတို့ရှာတို့ကိုယ်တို့ကဒီအပြင်းရနေလားငါးခုကအပြင်းရနေလားပြီးမှမနှောနဲ့ဓမ္မရုံမှာအလုံးလုံးတယ်ညတွေးပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့မျက်စိနားနာရှာကိုယ်ကမလာတော့ဘူးမနှောနဲ့ဓမ္မရုံနဲ့ဒီ సై ကယ်လဲနေဒီမှာပဲတင်တွေးနေတော့ဒါပဲကျွန်တော်တို့အလုံးလုံးနေခန္ဓာဖြစ်စဉ်ဟောစဉ်ရဖြစ်စဉ်ဥပဒံကတ်တယ်ဆိုတာဒီမှာဥပဒံကတ်မနှောပါဘူးမျက်စိနားနာရှာကိုယ်မှာဥပဒံရှိဘူးအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့သာသနာအဝိဇ္ဇာတဏဥပဒံကိုပယ်တဲ့အလို့ဥပဒံကိုပယ်တဲ့အလို့ဥပဒံပယ်ပြမှာပယ်မှာမနှောမှာပဲအဲ့ဒီဥပဒံပယ်ခြင်းဘာပြောမှာဝိပဿနာဆင်ញင်ရမယ်ဝိပဿနာဉာဏ်ဝင်ရမယ်စိတ်ရတဲ့ချိန်မှာနှစ်စိတ်ပြိုင်မှာဖြစ်ဘူးဥပဒံဖြစ်နေတဲ့အခါမှာလည်းဝိပဿနာဉာဏ်ဝင်လို့မရဘူးဝိပဿနာဉာဏ်ဝင်လိုက်လို့ရှိရင်လည်းနှလုံးသွင်းလိုက်တယ်နဲ့အဲ့ဒီဥပဒံရှိတော့တစ်ချိန်မှာဒါမှမဟုတ်တိလိုက်တယ်နဲ့ပယ်ပြီးသားပဲကိုကပယ်စရာမလိုဘူးကိုကတိယုံမဲ့တိတိလိုက်တယ်နဲ့ပေးကြပဲတဘာဝကြီးပဲကျွန်တော်တို့ကကိုယ်ကပယ်ခြင်းနေကိုယ်ကပယ်ခြင်းနေဟောကအဲ့အတ္တဝင်နေတာ तू မသိဘူးအတ္တနဲ့အနတ္တကို तू နားမလည်ဘူးဖြစ်နေဟုတ်လားကျွန်တော်ကဝိပဿနာဆိုတဲ့အကြောင်းတရားကိုပဲနှလုံးသွင်းစဉ်းကျင်ရုံပဲပယ်တာကကျွန်တော်စဉ်းကျင်လိုက်တဲ့နဲ့ပယ်ယူတာပဲကျွန်တော်ပယ်စရာမလိုဘူးဓမ္မပယ်သွားဒါကိုနားလည်သွားပါလိမ့်မယ်တဖြည်းဖြည်းလေးအဲ့တော့နေ့ဒီမနောဒွမ်းနဲ့ဓမ္မယုံမှာကျွန်တော်တို့ကဒီအာယုံကိုပဲဝိပဿနာရှုတာဒါကိုနားလည်ရပြစ္ဆုတ်ဒီပြစ္ဆုတ်ပံနေတော့ရှိတာပဲမြင်ဒီထိလိုက်တယ်ဟလာမြင်လိုက်တယ်ကြားလိုက်တယ်နားလိုက်တယ်ပြစ္ဆုတ်ပံတော့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်ကသီးတဲ့စိတ်ပဲဖြစ်တယ်ရှူးတဲ့စိတ်ဝင်လို့မရမြင်လားသီးတဲ့စိတ်ပဲရှိတာရှူးတဲ့စိတ်ဝင်ပြိုင်ပြွင်လို့မရသီးတော့သီးတယ်ဒီကျမအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ညံဝိပဿနာနဲ့ပြန်ရှူးတယ်အဲ့ဒီရှူးတဲ့အခါကျတော့ခုနောင်ဟာအာယုံပြန်ယူရတယ်အာယုံပြန်ယူပြီးတော့ဒီဝိပဿနာညံဝင်တာအဲ့ဒါကိုတော့ဝိပဿနာဆိုတာဘာကိုရှူးတာအာယုံကိုရှူးတာဝိပဿနာဆိုတာအာယုံကိုရှုတာကိုကျွန်တော်တို့ဒီတလုံးထဲကိုပြောဖို့ကအများကြီးကျွန်တော်ကပြောရတယ်ဒီတလုံးထဲကိုသိဖို့ကိုယ်တိုင်ရဖို့ကိုယ်တိုင်သဘောပေါက်ဖို့ဝိပဿနာဆိုတာပါရှုတာအာယုံကိုရှုတာကျွန်တော်ကဒါအာယုံကိုရှုတာဉာဏ်ရုပ်တွေလည်းအာယုံဉာဏ်ရုပ်တွေပဲကျွန်တော်ဒါပဲလူတွေကလေဆရာထိတာကြီးကျွန်တော်သိနေတယ်အဲ့ဒါကြီးကဆရာရဲ့ဒီထိတာကြီးကအာယုံလို့သူကထိတာကအာယုံလို့မကောက်တတ်ဘူးသူကထိတာကြီးကအဲ့ဘာလို့တော့တန်တာတိပညာလေတန်တာတိအစင်ကြီးဖြစ်နေလေသူကခုနောက်ကတီးလိုက်တဲ့ဟာအမှန်တကယ်မရှိတော့ဘူးသူကပြန်အဲ့မဲ့သူကကြီးအမြဲရှိနေတော့ဆရာသူကထိတာကြီးကိုအမြဲရှိနေလေယူနေတဲ့တွေ့သူရဲ့ညံနှေးနေတယ်လို့ဒါအပြစ်မပြောပါဘူးသူကကြီးမေးခွန်းနေမေးတတ်ပါလေဟုတ်ဘူးနောက်ကြသဘောပေါက်သွားလိုက်မှာဆိုဒီထင်ရှားရရင်လည်းကျွန်တော်ပြောအတန်းသိထင်ရှားတာကျွန်တော်ပြောပြမယ်ထိတာကသူကအစင်ကြီးဖြစ်နေတော့ကျွန်တော်ကမဖြတ်နိုင်ဘူးအတန်းချက်ချင်းပြတ်တယ်ပြတ်လိုက်တာလည်းမရှိတော့ရပြီသူလူတွေကလေကျွန်တော်ပြောတာတွေကောင်းတယ်မကောင်းဘူးဆိုတာကြားတဲ့စိတ်ဖြစ်နေမသိဘူးကြားပြီးမှကောင်းတယ်မကောင်းဘူးလုပ်လို့ရတာကျွန်တော်ပြောနေတဲ့အချိန်မှာ तू ကောင်းတယ်ကောင်းမကောင်းဘူးအေးပြစ်ဆုံးပန်တာတဲ့နေ तू ကောင်းတယ်မကောင်းဘူးလုံးဝလုပ်လို့မရဘူးအသိုံပဲသိရနောက်အဲ့သိပြီးမှကျွန်တော်ကောင်းတယ်မကောင်းဘူးကအဲ့ခုနကပြန်ပြောစင်ကျင်လိုက်တာအဲ့ဒါကိုအာရုံပြုလိုက်တာ तू မသိလိုက်ဘူးတခါမှအဲ့လိုပါမျိုးကကျွန်တော်ကမစင်ဒီလိုမျိုးဒီ process တော့မဝင်ဘူးဒီလိုညံတဲ့ဒီလိုတွေဖြစ်နေကြပါလားဝိပဿနာဆိုတာလေကျွန်တော်ကတတိတံပစင်ဆိုတာရှိတယ်တတိတံပစင်ဆိုတာတတိနဲ့တံတဲ့ညံနဲ့ဆင်ញင်ပါအဲ့ဝိပဿနာဆင်ញင်ပါဆင်ញင်မှသိရလေဆင်ញင်ပါမှမသိဘူးဒီ
ဒီနာမည်တွေကိုတကယ်တမ်းစင်ញင်ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အတင်းနေကြတဲ့ဖြစ်နေတယ်တရားနဲ့တော့တွေ့လိုက်ရင်နာမည်ကိုစင်ញင်တယ်လို့ကိုမသိလိုက်ဘူးတိတ်မြန်နေလို့ဒါမစင်ញင်မဲနဲ့အမြင်နာမဝီထီတွေဘယ်တော့မှမပေါ်ဘူးဗျာဒါအပြီးတော့မှတင်းနေတယ်စင်ញင်ရမယ်ဟုတ်လားအဲ့စင်ញင်တာတိတ်မြန်လို့ကျွန်တော်ညံလိုက်အမိလေးတွေကဗျာနောက်ကြာမြင်သွားပါလိမ့်မယ်ဒါမှမဟုတ်ဝိပဿနာဆိ
Dia bini macam mana? Nau kasih kat dia. Dia kuno halia. Ama, lau lagi dia tu. Lau bima. Oh, dah lihat wayo liba. Kalau lau bima ayah wayo. Eh, lau dah ubian ayo juga wayo lu ubian luar. Kamu tu apa? Lau dah lihat wayo lu tu lau lagi dia cai mana? Tu apa? Kuno apa? Lau dah itu ber. Tiada tenir. Air itu macam mana? Air macam tu. Naisau ni lagi. Jadi permatiar orang naisau tu. Kamu tu you lagi dah. Bahaya juga. Ayo main juga. Jadi permatiar orang. Kalau tidak ada, naisa ada. Jadi, tu je le. Tung, kala. Daya, naisa tu. Nya tu hopau. Jadi, orang tu tidak itu ni. Kala. Moga siapa orang ia tidak jaga. Mengko dekoci dah beru bahasa luriya. Jadi, letu imaroh. Air laut ini yang mensan. Kala. Ko deko ni nama tu. Dah ko yang jauh ni permadi uji dah. Dah ko deko ni. Jadi, tu hopau. Siapa orang ibu jeng tu hopau. Kami luri jaro. Di laut siapa jaro ada macam tu. Oh, ye di di lu. No alu pun. Kau dahli aja, nanti ni lecian lama, nanti naik wan lama. Permadu sabar, lekan, boleh pau. Tiap permadu tu jin cium lelu jin. Kau tadi dah bawa pau tu, tu sama. Houta lulu, sih lulu, houta lulu, tu sama. Wibes sari, wisikai sari, lau mabe. Di dalam permadu yang ada, ala. Kenal tu? Ailo ni tu pilih suekom. Kenal sesi lesi lelu. Kecik mami yang doa mabe. Kenal wibes sari, ala. Yang doa. Kau lu doa. Di kenal tu? Di jono aku letu hilang lah, no? Jono aneh tu, jono dekat sendal lah tu, jono yang umat tu seni dengan ni, nampak ni ya pergi jual lah. Air luri, cawla lah tu, kau untuk bawa, cawla lah. Tenis orang tu, diri hari bawa bema tu aro, tahu dia tiada, jahat dia betul, belain yang mana sih tu, kau untuk bawa. Cawla lah tu, appreciate salam ni, dia untuk bawa, dah betul. Namun, jangan ni sesi lesi, ni tu cawla lah tu, request tu. Kau kau cawla tu ah, lalu lah le, oh yo yo caw yo yo ni, cawla dah biar, gua bama mau biang ngejar, kalau jono sendat je. Di jono di bawah approach ni, tiga ten lain lu si, tiga dah gua diuri letei, seven zali lu si, tapi me, noa, welcome kau lu dah, eh cinta me me jono seven dia ni deh, phone set ni cinta jono me, nama le aja me. Siapa ni cawla lah tu, kau kau tu bawa bawa, zali lu, tu kalah, tapi dia lu mau biang, kalah, aku wibad ni ada ayamu. Cure, di dalam mood di bawah mood, mana? Air aja nampak biasa, tapi, suirikong biasa ni esir, nampak biasa, suirikong biasa ni esir, suirikong biasa ni esir, jenama aku suirikong biasa o, si ni mana jenama masenye ni, mati u, senye mana, tiada, senye ni jenama dia mah bawa bawa, ayo mah bawa, dia mah bawa, ayo mah ayo mah bawa, ha, ni ni biasa lor ya, mana? Di kau dia mah bawa bawa, dia mah ayo mah bawa. Senyai lagi mah, dah maju mah, bani ni apa? Ayo ni nih, pula. Dah jahili tu, nih dijahili upiolu jahat. Alah, hobi. Kau senyai lagi mah, beres firqong piaya pula. Kau lem senyai yo, si deh lah. Jadi aku ayat dah maju mah, ayo lem si yo, jono deh le, si do. Firqong piaya aku mah, nih, si, hobi. Ada firqong, dekai firqong piane, jono ayo firqong piane. Kuatlah, amali. Kena awak permaisin ni, ayong tanya, tegak tanya, aluri kuat biar. Aini nak kuat pain cah madi tu, jangan buat apa, cium ujian. Ya, ini, firqong piai ya, tegak segasi. Jangan lu senyai lagi macam orang macam apa bola, damaiu ma, pola. Aini damaiu ma, pola firqong piar. Ayong firqong ni, tegak firqong ni nak kuat kuat. Enak tu apa kuat, enak. Okay, ya tu nene tu apa. Kasi, sabi, winli twili, jono amye, sih. Yang awak suri kong piai lu, winli twili atau apa tu amye, sih. Kau macam jono awak tiang atau macam winli twili ni, macam bahasa macam jono winli twili balas. Senyai lagi, ay senyai lagi macam, mana dekiran macam damaiu mama lapor, ay damaiu mama lapor macam jono tiri. Kau nak kau macam winli twili, sih ni lah jono macam senyai, macam senyai no damaiu mama lapor. Jemaah yang mah mampu ini, jenuh mati. Tapi,
ตู่จีนเอาวินลีทวีลีเนี่ยชินี่มันจีนเอาเส้นยังไงเส้นยังมาตีกุญยาละเปียวินลีทวีลีตัวทำไมยังมาปอดเลยอายุวินลีทวีลีอายุวินลีทวีลีแล้วตอนนี้ตัวบ่าวไอ้ดอกทำไมจีนเอารู้ว่าอายุวินลีทวีลีเนี่ยนักข่าวมาตีเกี่ยวเสียวินลีทวีลีเลยจีนเอามาคุยรอจีนเอาวินลีทวีลีลิฟเมสเซ่นักข่าววินลีทวีลีเจ้าตัวถ้าเอ็ดอยากรู้เรื่องยังไงก็ได้ถ้าก็กูตัวบ่าวจะ เอลูตีเลยแต่เป็นเอลูตีเลยอารมณ์อ่ะดูดีดูเนี่ยอะไรอายุนี่ละตีนี่นะแต่แบบกูวินลีทวีลีเลยแต่ลงตัวเนี่ยนักข่าววินลีทวีลีดูกูตีเกตินี่ดูเช่นเนาะแต่เราบูรณาเนี่ยแล้วเวทอะไรนี่เนี่ยเราเตรียมยาเราจะมาทาร์ดอ๋อใช่ไหมมาได้เนาะมาตีมาได้เนาะคุณพี่อบยาละพี่อบยาด่าจีนอบยาด่าโอ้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 จีนอบยาด่
เสียเยอะๆลุ้มไม่ขึ้นไหนมึงละบ้าจีโน่เปลี่ยวเลยดิสกันลุ้มเลยเนาะมีไอ้พี่คนพอเราโกงเงินเนี่ยมันเชื่อตัวเองจีโน่ถ้าเรียกบ้ามาไม่เอาไปเนี่ยที่เรียกรวยรู้เต็มยาวเลยมีไอ้รวยรู้เลยตุ้มยาวเชื่อเชื่อเรื่องตัวพ่อบอกอายุมันตัวพ่อบอกตัวรีไลซ์ผิดตัวคือใครเนี่ยถ้าเรียกอาหุบาลดูรู้ไม่ดีบาลดูรู้ดีอย่างมันรู้ลุ้มเลยสิวะรู้สิ่งนี้ดีพอตัวมันจีโน่ที่เอา เก็บยาบุปริเซนเดชันเส้นหาอะไรยังพอตัวเราพอมาละไอ้เนาะช่วยเรื่องพยานเนี่ยถ้าเกิดยังไม่ช่วยเรื่องพยานเนี่ยจริงๆเราดีเซนยังไงลูกจะมาอยู่มาพอเรื่องอายุช่วยเรื่องพยานเราไม่กลัวละไม่กลัวกูเลยตัวเองวิเลยสิวะลีเนี่ยไอ้ยาวเนี่ยตัวเองวิกูอุบัติเหตุตายตัวมีเรื่องอุบัติเหตุกันไหมกูลงงานกูมาลงรถเรืออุบัติเหตุกันไหมจ้าดอกอายุเราดีดีละที่เราถ้าเกิดวันนี้ทัวร์เลยนักข่าวงานวันนี้ทัวร์เลยตุรุดีละ เพราะหูมาอุบัติเหตุเนาะดิช่วยเรื่องพยานเนี่ยดีใจจ้าอุบัติเหตุเป่าเส้นเนี่ยนะเนี่ยนี่เนี่ยตัวอายุนุ่งเส้นเนี่ยนะเนี่ยเส้นเนี่ยเห็นไหมล่ะเนี่ยเส้นเนี่ยได้จ้าดอกปกุยตานี่ตัวมีดีกิสารีจ้าตัวเองวิสุลีวิสัดนะอุบัติเหตุที่วันที่วันนั้นเลยบ้านนั้นเลยตัวเยาว์เสียเนี่ยจีโร่จ้าอุบัติเหตุเกิดตัวเด็กเกิดเสียเด็กตัวเทียนว่าบ้าโคเรียเลยตัววิสครีนีบ้างไอ้เดี๋ยวเมื่อกูว่าอุบัติเหตุนะอุบัติเหตุเลยป่าวเ
ကျွန်တော်ကလေးတွေရုပ်ရှင်ကြီးနေဟိုကထက်ဝင်လိုက်ငိုကြတယ်တချို့ကတည်းကအမအဲ့ရုပ်ရှင်များဘာလို့ငိုရတာတော့အပြစ်ကပြောနေပြီကိုအတွေးတွေလည်းပါတော့လေချိုးကြအမညတွေးနေမြဲဒီပဲပြအမအဲ့ကြတော့ဟိုလိုကလေးလိုတော့မသိဘူးအတူတူပဲတူတူပဲဓမ္မအကြတူတူပဲမြင်လားလူတွေကအဲ့လိုမသိဘူးကိုအဲ့လိုတောကရဖြစ်တဲ့ပူဝင်းနေကြောင်းကြတယ်ရုပ်ရှင်ကြီးပြီးရုပ်ရှင်နေဟာတွေလိုက်တော့ကပူဝင်းနေရတယ်
เลยมีนะจันโอมตีว่าจันโอฮัลโหลการีลุ่มยาวผู้ซะจะใช่มาแล้วลุ่มยาวแล้วเนาะฮะคือโน้ตเรียดีแต่บางวันนี้สิ่งตรงนี้เท่าจันโอแต่ที่อาสาเท่นี่สิ่งนี้เนี่ยสิ่งซึ่งจะเราที่อาเจ้าบ่หมดเลยโอ้ดูพิเศษอะดูพิเศษนี่ว่าแล้วปริศนาตัวมันเลเซนเดนเนี่ยปริศนาตัวมันก็เลยอุบัติเหตุเนี่ยแต่น่าอุบัติเหตุแก่ยังตัวบีมันน้องกันเนี่ยเจ้ามันน้องกันเราตัวกับปริศนาเราเลเนี่ยปริศนาเราเลเนี่ยเลเมงมันดีเดียว กูทำมาปริศนาตรงนี้เลยเนี่ยวิจันโอ้ยเนาะยอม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 ยอ
Bapa mesti benda ini dia mion ni jangan jangan tu wibad nanti cedok, ya dah. Ina, ina we wibad na nian yang dah tu ada cedai cedai macam tu nak nian ni am mimi, kan? Ini cedai mimi buat orang mana ada ni? Netwiri, no? Kamu lo ni ada yang macam apa? Di proses di proses ni nian awal ni, oh dukan ni mana? Di proses ni, periksa tu muka ubara nabi zakat mah buat tu, hose. Orang yang kau kenal mana belum pilih ni dia, dia pilihan tu cikai macam mana? Ayuh pilihan tu mana? Nampak jenis ni lah mah. Ayuh pilihan tu, tung leh laut dia macam jenis yang wayang mah. Pilihan tu mana belum tu ajar lo ya mah. Oh tu jahat udah ni anak tu, kau kau belum pilih ni mana? Tidak, na. Ayuh, di mana jenama ne tung ni leh di mana? Di
ဒီအပြင်မှာရှိတာတွေကတမုရိနဲ့ပါဟိုမှာလူပုံလေးပါပါတယ်အဲ့ဒါတမုရိနဲ့ယောက်ျားမင်းမတိုက်တွေကလေးရှူတွေကိုလေတကယ်ရှိပါတယ်တကယ်တန်မှုတွေကိုရှိတာဘာမှတန်မှုမရှိဘူးဆိုတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ဘယ်ထဲမှာတော့မရှိတော့တော့ပရမတ်နဲ့မျက်လုံးထဲမှာပုံရင်းကြတယ်အဲ့ပုံရင်းတော့ရောင်စားလို့မရဘူးမှန်နေအရေးဘူးမှရောင်စားလို့မရဘူးဘူးမှလည်းမဟုတ်ဘူးဘာမှအနေသာရှိတော့ပရမတ်အဲ့ဒီ
ဒီမှာဝိပဿနာဉာဏ်ဝင်တယ်ဒီမှာအာယုန်နဲ့ရုပ်တယ်ဒီအာယုန်နဲ့ရုပ်တယ်ဒီဝိပဿနာဉာဏ်နဲ့ရှုပါမြတ်တော်ညင်းငွေလာမယ်ညင်းငွေလာရဲ့ကြောင့်မှာဒီအာယုန်နဲ့ရုပ်နေရမှာအာယုန်နဲ့ချုပ်ပြောက်ပြီးနိဗ္ဗာန်ပေါ်မယ်ဒီဘက်ကမနှောမှာမဲ့ညာပေါ်မယ်မဲ့ညာဒီမှာပေါ်မယ်မနှောမှာပေါ်မယ်ဓမ္မယုံမှာနိဗ္ဗာန်ပေါ်မယ်နိဗ္ဗာန်ကျွန်တော်ဘယ်မှာပေါ
ဒီကြံကြံနေနဲ့တင်နေတော့အများကြီးထောက်ကိုပြုတယ်။အော်တို့ဒီလိုဒီနိဗ္ဗာန်ဒီနေရာပေါ်မှာပါလား။နားလေတော့။ဟုတ်လား။အဲ့တော့ဒီစိတ်တို့ဥပါဒံဆိုတာဥပါဒံတစ်ခုတည်းမဟုတ်ပါဘူး။သူ့နောက်မှာဆရာကြီးနှစ်ယောက်ရှိပါတယ်။အဝိဇ္ဇာတဏှာရှိပါတယ်။သူကအတွင်းရေးမှုပါ။ဟာလားသူ့ကိုကောင်းထားတင်ပါတယ်။အဲ့တော့အဝိဇ္ဇာတဏှာဥပါဒံကသမုဒိယသစ္စာထိုက်ပါတယ်။ဝိပဿနာပညာဉာဏ်
ဒီစံလေးပါမနောရဝနဲ့ဓမ္မယုံမှာပဲရှိပါတယ်မျက်စိနာနာရှာကုန်မှာပဲသစ္စာမှာမရှိပါဘူးအဲ့တော့သစ္စာအထိသွားမဲ့အတွက်ဒီမနောရဝနဲ့ဓမ္မယုံမှာသိတဲ့မှာလေလို့ကျွန်တော်အဲ့လိုယူဆပြီးတရားသင်ပေးတာဟုတ်လားနှလုံးသွင်းတဲ့အခါကျလေဒီထက်ပဲသွင်းတယ်အဲ့ဒါမဲ့သွင်းနေမှသူကမနောရဝနဲ့ဓမ္မယုံမှာမသိဘူးဆိုတော့ဟောဟာဝင်နေတွေ့မှာနော်အဲ့လိုလေးကိုအာမောဟလေးကိုဖြစ်လာနော်ဒါတ
ไอ้เนาะ
ตอนนี้ดีฮัลโหลช่วยดีปริศนาตัวมือเปล่าช่วยติดมันติดมันติดเลยกี่จำมีวิปัสสนาช่วยด้วยยังฮัลโหลปริศนาตัวมือเปล่ากูจะมาดีเชื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งเดียวใช่ไหมวะไอ้รอปริศนาตัวมือเปล่ากูจะมาดีเชื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งเดียวใช่ไหมวะไอ้รอปริศนาตัวมือเปล่ากูจะมาดีเชื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งเดียวใช่ไหมวะไอ้รอปริศนาตัวมือเปล่ากูจะมาดีเชื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งเดียวใช่ไหมวะไอ้รอปริศนาตัวมือเปล่าก
Mesei, Dhamma, Deiti, Dhamma, Tinkapa, Dhamma, Vayama, Dhamma, Deiti, Dhamma, Dhammari. Hala. Aido, she say, no say, Mesei. Aida abhi ma, man, ma. Di she say so, Mesei na na, Shaku. Shaku ma, Nye, Jha, Na, Sa, Thi. Na, Mano. Dala, Mano. Khaji mo bau, jeno ten thana leo, kare applying thay bhi. She say so, abalo, Nye lai lu shi, Nye na she say. Ay, Nye ne ba ma, jeno ten bhi, Ubaran kyama ka, Jiva lu yo. Eha, diya pa do la, nye la. Nye lai lu shi, kana ngaba yung nana ba, po ba le, Era presa the move by ya win yin na yodala in a pata win a lobby over it. Era matile yim yibong yin a lushi yin a sing a yo tida nema yon and a ba kanangaba. I don't know you love who do that a shima. Yin like that, yon and a ba kanangaba. Yesima, Paul Dari, Yellow Bonima, Paul Dari. Yellow Bonima, Paul we hobby. Yellow Bonima, Paul win. She's a got pretty beer to Machola. Tode, she's a got pretty beer to win. Now say go, I own in a Jesu. I only let you be in the house, Bobby. Say, I only see Bebolo. He says, I don't know, do a bala. You got, yes, you find your lava. You got a senior, you know, Jedu. I say, I am my Jedu, she say, Bob. I don't do the Elula. Follow she and Lelo, I am my Jedu, and she say, I don't know what to do with some Bobby that you got. Hello, dear man. She say, I love Bobby and Pitty, you have to choke you. Choke you up into an house, I only let you do. I only let you do your house, say, ma, Bobby. Now say that, you know, I don't look on my day. You know, a blue loaded, a book that will do. With that, chill it up. You know, I don't look, but the carry go, book that do I draw wood to the lutein of Rualuta. With that, I want you to know, now say my with that lutein. Hey, Halas, you know, air little wood, don't have your tire light. Tire light, swell and a singer, that Nalia. Swell lamb is when you know, Kagan was going to be an organ in the Atu. Atu of Kudu, Agudu, can he? Yawi. Young Lemia, I can hear no one knock out, Joe, baby. No one knock and lay your lion, no one knock and my mean Jan and Sati. Mimi. Mean I don't have a ball of can I have a young and a bobby? Hey, can I have a young and a valet pretty beard with Choma? Choby and now say that I own in a Jedu. Jedu, you have a major ways that I know, Madeu. Pogo that Walu, you be a me. I want my tire, Mammy, swell and I told you. My hero, can if you be. Hey, Kudu Agudu Ganya, now one, now can I have a beer? Two, baby. Praise at the Baba, way later, she say now say in Lenya, Luria, way later, all me. Praise at the Baba, your dog Pania, who am I to alone? Go say, little, she say now say Lenny, my grandma, Nila. But look, again, let me block Kelly. Hala, she say now say, go on me and I did it. People that were drove to Lunay, that were Pam Yoga, Manoga, no. Think I do, I'm Manoga, Manoga, no, I'm not. Loban and Domala, Aloban and Domala, Doda and Domala, Adoda and Domala, Mohan and Domala, Amohan and Domala, Kudu Agudu and Lavi. What did Adam do? Blow, blow, place at the mobile, and then they will place at the mobile. Hala, D. General. He place at the mobile. Tangrasia, really. Pinle Luven, Nenle, Ocat, Allen, Ned, Jele, Joajir, Bluma, Toyam Yadu, place at the mobile, Bluma. Tangrasia, really. Diana Bobo. Thank you, Vian. You know what? You know, praise of the word, I'll do it at dinner. She is saying no sitting in. No, little me, little chap. You know, whom in language, she said, no cigar, but they would be now saying the out. We better not share the Mogo Seattle of Yay dinner. She is saying a messing alarm. She is saying, in your menace, she is saying, Pibian, now say, man. Now say, go, we mourning, and now say, Pieto Man of the Light. I know, we better not hear, we mourning. I don't know what you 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 know what you
ไอ้นี่จะพี่ตัวมาดีนอกกูวิปัสสนาญาณนี่ก็จู้ซ้าဝင်มาឧបัตตนกรรมกันนี่เนี่ยบ่มาอุญญาณนี่อ่ะปั้นนี่อ่ะล้าไล่ซะเนาะอ๋อปั้นนี่อ่ะล้าไล่ได้แล้วใจตัวเนี่ยឧបัตตนป่าติมโนกันไม่เอานี่พี่เอาไอ้จังมาอ่ะឧបัตตนนี่กัดป่าล่ะโตตีด่าจังมาดิแม็กก็ဝင်ซ้าไล่อะนี่ก้องไล่ด่าซ้าไล่ได้เฮ้เนี่ยอ่ะไอ้จังมาอ่ะឧបัตตนนี่กัดตัวล่ะพี่ก้องซ้าเนี่ยบ่มาឧបัตตนกัดตัวล่ะโตตีด่
ကိုနောက်စိတ်နေရာမက်ခဏနေကိုနောက်စိတ်နောက်ကနေမက်လိုက်ရင်ကျွန်တော်မနေလို့နေတယ်အဲ့တော့မှဒီဟာလေးကအားကောင်းလာအခုဇီရောဇီရောဆာဇီရောဆာဆိုင်နေဟဲ့လားနောက်ဆုံးဆယ်ရာခိုင်နှုန်းနဲ့ဆယ်ရာခိုင်နှုန်းတော့ 不过阿刚呢，就讲那老多人嘛，白内人去了，第一年第二，哎，乌白人就讲嘛，白内人的，反正都白内呢，身体就讲话，这个白根阿么讲的，胃东西，白根阿刚了嘛，第二年就讲胃胃没有白内，哎嘛，我那老多人干的像胃白内，哎嘛，硬多了，胃白内硬多了，哎啦，第二讲到阿刚来喏，哎讲呀，第二讲阿刚哦，喏嘛，第二讲我们来来，哎呀嘞，过乌白人干不来技术，喏嘛，好啦，哎咯，好比。 ไอ้เนาะจนเราคู่วินเลทเวลีก็อยู่ชูนี่ไอ้วินเลทเวลีมาปริศนาตรงนี้ว่าเลมันแล้วไม่ดีมันเลมันแล้วไม่ดีก็เนาะเด็กเช่นนี้ถ้าตัวเดินนั่นเราปริศนาตรงนี้วินเลทเวลีเลยตัวไอ้ปริศนาตรงนี้เบี้ยวตัวปลายอย่างเบี้ยวมาเบี้ยวเบี้ยวฮัลโหลวินเลทเวลีมาฮัลโหลจนเราว่าคู่วิจารณ์อุบัติเหตุชูนี่ลูกอายุอายุมันตีที่วินเลทเวลีมาที่ได้ยุติได้เนี่ยมันมีนายกบอกวินเลทเวลีมาไอ้เราคู่จนเราว่าดีนอกจากแม่วินเลยชนนายกลุ่มที่ จีโน่ก็ไม่โมนัยตัวพิจิตรเปียตัวชกกันเอาอายุนี่เจ็ดตัวไอ้วันนี้ทะเลคือจีโน่อายุลดดีใช่ไหมบอกเลยตัวที่อุบัติเหตุเนี่ยเอาไปแล้วนักข่าวในลีเนี่ยพิจิตรจีโน่ว่าดีอาจารย์นั่นนี่เนี่ยวิบัติน่าชูนะอายุวิบัติน่าอุบัติอาจารย์นั่นนี่เนี่ยชูเนี่ยประเทศสมัยโมเนียบูเลนี่บูร้องเลนี่เดียวจีโน่ว่าอะไรมาเข้าในเนี่ยดีแล้วมาเลยจีโน่รู้ว่าไอ้เราตีอย่างรู้ ขณะนี้โอ้เวนิทเวลีอุบัตินาชิวาอุบัตินาชิวในเนี่ยเสียงมันยาวเดียวฮัลโหลว่าคู่บาลมาตมารีที่จะเวนิทเวลีมาเต็มมือเลยด้วยอุบัตินาเนี่ยมวยในเดียวแต่เชื่อมาอุบัตินาเนี่ยมีอะไรกันดีเวนิทเวลีมาอุบัตินาเก่งกันจนเราเต็มไปไหมยังน้อยเลยไอ้เรื่องว่าอุบัตินาเก่งเลยเก่งมาที่เรื่องเดียวจังหวะตัวเลือดตัวอุบัตินามาแก้ได้แค่จะยุ่งนั่นเป็นมาจังจะดูเสียงเลยนั่นเอาจังหวะเลยดียุ่งนั่นชิบะกูนอกจากแม็กนี่จังหวะอยู่กันนั่นแต่ในจังหวะ
ဟုတ်လားအဲ့တော့မရှိုးနိုင်သေးရင်ဒီအဖုံးကိုကျွန်တော်ဖွင့်ရတယ်ဒီအဖုံးကိုပန်းအောင်လုပ်ရမယ်ဒီကောင်အားကောင်းလုပ်ရမယ်ဒီကောင်အားကောင်းဒီကောင်နဲလာဘာလို့ခုနကမနှောတော့မှာတစ်ချိန်မှာ20ဝင်ထိုင်လို့မရဘူးဟုတ်လားဒီခုကကျွန်တော်ကအချိန်ပြည့်ထိုင်နေတာတစ်ချက်တစ်ချက်မှာဝင်ထိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီကောင်အချိန်ကြာကြာထိုင်နိုင်တာလို့ရှိရင်ဒီကောင်အားနေတော့ပို့သူထိုင်နေသိမ့်မယ်အ
ตัวนี้ก็ไม่ได้ละเมื่อกูนั่งลงตัวเนี้ยบอกฮัลโหลจิตเดียมยินได้ละเมื่อฮัลโหลไอ้ดอกที่นั่นรู้ป่ะฮัลโหลกูที่ประมาทเดียวก็ไม่ติดนี่เดียดีชีกันนี่เดียวนี่น่าเลยละลูกศิษย์แต่การเดียดีจะจะโน้ประมาทเดียวเพราะว่าไอ้จะดีกองนี่ติดทำอ่ะฮัลโหลกูจะเก็บประมาทกูยากเกล้าวิบันสินเส้นเนี่ยมากูมาดีวิจารณ์อุบัติเหตุชีนี่อะไรตัวกูมีละมาโอ้แล้วว่าอย่าง ตุ้มยาเตียนยาตัวไล่เตียนยาตุ้มยาเตียนข้าตัวไล่เตียนข้าตุ้มยาโยโซไล่โยกฮะว่าแม่งออกมาตีตัวพี่โอสก้าหน้ากงไล่นี่ได้เลยกูฮัลโหลประมาทเลยที่แกเรามาเยาว์ฮัลโหลประมาทที่แกเรามาเยาว์ไปไม่แน่ที่ตัวแรกข้าจะเลยที่น้องเบียร์ดีเล่มาลาจาโรกูกูตีกูกูอาทุนฮัลโหลฮัลโหลอะไรพี่มาวะฮัลโหลไอ้ดอกที่เชื่อใจน้องใจแม่ใจเลยอะไรที่แกเรามาที่ฮัลโหลจีโน่พายจังฮัลโหลตัวจีโน่ที่ฮัลโหลกูตีน้องมีเนี่ยบ่มาอุบัติเหต
ကျွန်တော်အတန်းနဲ့အများကြီးကြတာပဲဟုတ်လားမကိုကြိုက်တဲ့သချင်းတန်လေးကြတော့ဘောကနှစ်သက်တယ်ဟမ်ပါကြွတခါလေးကိုကိုမကြိုက်တဲ့သချင်းတန်လေးကြပါမှာဖြစ်ဘာမျိုးအဲ့ကြလဲမောဟရဲကြနေပြန်ကြွတော့ကအတီးကိုဒီကောင်မလိုက်တယ်ဘူးငါးပါးဒီကောင်မလိုက်တယ်ဒီကောင်မလိုက်တယ်ကျွန်တော်အဲ့ရလီလိုက်တဲ့ကိုစတင်ပေးနေတယ်ဒီကောင်ကနေသတိပြင်းမြဲလိုက်ပါနော်သတိတယ်မဟုတ်ကျွန်တော်ဒီရတယ်မဟု
ဒီအတိမဲ့အချိန်မှာသူဒါဖြစ်လိုက်တယ်ဒါကတော့ကိုယ့်ကိုယ်လို့ကိုယ့်ကိုယ်လို့ဒါနဲ့တမတင်ကပါလို့တက်ကအာသိကောင်ဒီမှာတမာရီလေးရှိတယ်သတိတွေတမာရီတော့မလိုက်ဒီတမတင်ကပါလို့လို့သတိရှိပဲနဲ့တမတင်ကပါမလို့တန်တယ်သူကပညာမလားဘူးကောနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီတမတင်ကပါလေးပါထည့်တင်ပြီးတယ်တင်ပြီးတော့တမာရီတိဖြစ်အောင်တင်ပြီးပါတယ်ဟုတ်ပါပြီအဲ့တော့ခဏလေးမနောဒွါနဲ့တမာယုံရဲ့ရှ
ဖြစ်တည်ပြဆိုသူကနောက်စိတ်ကိုအာယုံနောက်စိတ်ကလည်းသူအာယုံမရှိမနဲ့ဖြစ်လို့မရဘူးရှေးစိတ်ကဖြစ်ပြီပြဆိုနောက်စိတ်ကသူအာယုံနဲ့ကျေတူးပြီလားဒါမှကျွန်တော်ကအခုကအာယုံလို့ကျွန်တော်ကမသိဘူးဘာလို့မသိရတော့ကျွန်တော်ကဓာတ်ကြီးရှိနေတယ်ဒီကောင်လေးကစွန်းနေနေပြီကျွန်တော်ကစွန်းနေတဲ့ခါကျဘလို့မှဓာတ်ကိုအာယုံလို့မရသေးဘူးအဲ့တော့သူ့ကိုအရင်ဆုံးကျွန်တော်ပေါအောင်လုပ်ပေါအောင်လု
ရှုလို့ရတာပရမတ်နဲ့ရုပ်ကလည်းမဖြစ်ဘူးလားတော့ဖြစ်တယ်ရှုလို့ရလာတယ်လို့မရဘူးဘာပဲရှုလဲအာယုန်နဲ့ရုပ်ပဲရှုတယ်အာယုန်နဲ့ရောမျက်စိမှပြိပ္ပရာကောက်ရတယ်ကျွန်တော်ကဟုတ်လားမျက်စိမှပြိပ္ပရာတော့ကောက်ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ဝိပဿနာမျက်စိမှပြိပ္ပရာတဘောကနားလဲဟိုတော်တော်ခက်တယ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်ပြောကိုင်လဲမနာနဲ့လှုပ်လဲမထားနဲ့တော့ဒါတွေပြောတာဂျားရီတွေမှာဝင်သွ
ไอ้เด็กนักกูจามาแต่กูชี้นี่เลยสุดเลยตัวตัวว้าวว้าวแต่น้าเลยบุเข้าไปเลยไอ้ดอกที่ฮันนี่ที่อะไรที่ชี้อ่ะเต็มไปมาปานมีชี้เลยหรือตัวตัวตีตัวไอ้เจ้าเนาะเบียบๆปานมีชี้เลยหรือจะมาลูบุกูเด็กกับปานมีอันนี่เลยสุดนะที่ลูกเต็มไปเลยกูเด็กจูเนี้ยว่าเลยเฮ้ยเด้อแค่นี้มันน้อยด้วยอันนี้ทำไมสาวลีเลยชีบอะไรมันน้อยด้วยอันนี้ทำไมอยู่นี่เลยพัจจิบาเชื่อใจน้อยใจแม่ใจลีเลยพัจจิบาจิลูลีนี่เนี่ยเชื่อไป
ဒီဘုံပဲပုံเนี่ยဓာရီမတိပဲနဲ့ဟိုအကြီးကတန်မုံမရှိဘူးဖတ်လိုက်သူစာတီလို့ပဲဖြစ်နေမှာစာတီရဲ့လည်းဓာလေးဘာအေးစမ်းလို့လည်းသူဖြစ်နေဒီအခြေခံတွေကိုနားလဲခါကျမှသူဒီထက်မှနှလုံးသွင်းတယ်ကိုဥပဒဏ်လည်းကိုမြင်လာမယ်ကိုဝိဇ္ဇာကြီးလည်းကိုတွေ့လာမယ်အဲ့လိုနားလဲလားဟုတ်ပါနော်အဲ့လိုနားလဲဘုရားဒီလိုတွေတိဘလို့တိချေခံတွေတိထားပါမယ်ဒါတွေတိထားရင်လည်းအဖြစ်ဖြစ်ဉာဏ
ကိုယ်ကိုယ်ဆရာတော်ပြောတယ်မဟုတ်ဆရာတော်ပြောမှာလားရှင်းစိတ်ဖြစ်ပြန်နောက်စိတ်ပဲမင်းတို့ကတခါလေးတော့ကိလေသာကြားထူတာကိလေသာကြားထူတာဒီကောင်ဝင်သွားတာအဲ့ကိလေသာကြားထူတာကိုလေတဲ့မင်းပြန်ရှုလိုက်ဥပဒဏ်ကတ်တာကျွန်တော်ဥပဒဏ်ကတ်တာကျွန်တော်ဆရာတော်ကြီးကတော့ကျွန်တော်လူတွေများဘလို့အထင်ကြီးလေတော့မသိဘူးမင်းကကိလေသာကြားထူတာလေကျွန်တော်ကကိလေသာကြားထူတာမဟုတ်ကျွန်တော်ကကိလေသာအမြင်ရ
ဒီကောင်းဝင်တာများနေရဒီကောင်းဝင်ဒီကထားရှု ဒီကောင်ကတစ်ချက်ချက်မှာဝင်ပါလေသူကတကယ်ဝိပဿနာတစ်ချက်ချက်မှာဝင်ပါကျွန်တော်ကဂျာထိုးတာပဲအမြဲရှိရမယ်ဟဲ့လားကျွန်တော်ကဗျောင်းမြန်ဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကကိုယ်နဲ့ကိုက်တဲ့ဟာပဲကိုလုတ်တာကောင်းတယ်လေကိုယ်နဲ့မကိုက်တဲ့ဟိုသွားပြလို့အတူကြီးပဲဖြစ်နေတာပဲဒါမှမဟုတ်အတူဖြစ်နေတယ်ကျွန်တော်ကအဲ့ဟိုကတင်းနစ်သုံးသွားအမတင့်ဆိုကြားပြီးပြနစ်ဆိုကြားပြရဲ့အ
ရဆိုဒါဒီသီးခွင်းနေရလာမှာဟုတ်ပါဘီအဲ့တော့မေးစရာရှိတယ်မေးလို့ရပါဘီ